Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ja'alna minan najihin, minal faizin, minal mukhlisin fi ibadika ya Allah ya Rabbal alamin. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Allahu fil ayatil ukhra, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wa qala Nabi fil hadits, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala Nabi fil haditsil ukhra, "Innama bu'itstu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin wassabirin wal faizin, walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Before I am going to deliver my speaking, let's thank to Allah who has given us the amazing and blessing until came together in this beautiful place. And never forget to send salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has brought us from the darkness to the lightness, from the jahiliyah to Islamia. Okay, ladies and gentlemen. Beleh, beleh. Na muphom ilèe? Ikei pidang debu. Bukan ilèe. Buat langkah yang pertama, senantiasa geutanyoe pujoe Po teu Allah Jalla Jalalun, yang mana oleh Allah bak malam nyang mulia raya nyoe ka geubri keu geutanyoe nikmat nyang paleng rayeuk, yaitu nikmat di mana geutanyoe uroe nyoe ka tarasakan lé geutanyoe bersama, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geujadikan geutanyoe menjadi umat Muhammad. Han tamong syeuruga umat-umat nyang laén, sigohlom umat Muhammad lah nyang peurtama nyang awai tamong syeuruga. Maka nikmat paleng rayeuk yaitu nikmat lahé Nabi Muhammad dan geujadikan geutanyoe menjadi umat Muhammad. Kuntum khairal ummah, geutanyoe umat nyang paleng gét, ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Bahwasanya geutanyoe geuakui menjadi umat yang terbaik adalah tiga. Yang pertama, peubuet peue nyang geupeurintah lé Allah dan tapeujiôh nyang geularang lé Allah dan beriman geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena iman adalah fursatan ghaliyah nyang han ék tabloe, nyang han ék tabayeue, nyang ka geubri lé Allah Ta'ala iman keu geutanyoe banmandum. Sehingga deungon na iman lé geutanyoe bak malam nyang mulia raya nyoe, seluruh masyarakat dan seluruh santriwan dan santriwati dan seluruh geutanyoe banmandum jamaah nyang hadir bak malam nyoe, geutanyoe sama-sama Taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau geutanyoe gohlom pernah takalon Nabi, dan insya Allah deungon geutanyoe taperingati Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," barang siapa yang cinta kepada ulôn, kata Rasul, maka dia akan bersamaku nanti di syur. Bèk lé mi, na pat mi nyoe? Blah deh mi, ya? Ha, bèk lé mi, lôn tanyong bak droe, na hawa tamong syeuruga mi? Ha? Hawa. Mandum geutanyoe hawa tamong syeuruga, walau buet teuroe lam neuraka. Hawa mandum, adak tatanyong bak aneuk miet SD, bak aneuk miet TK, meunan cit tatanyong bak aneuk miet TK, "Mau masuk syurga ataupun neraka?" Ijaweueb, "Syurga, Ustaz." Tetap syurga. Mandum geutanyoe peureulèe syurga. Dan syurga tersebut diberikan oleh Allah kepada orang yang beriman kepada Allah. Salah saboh bukti geutanyoe iman kepada Allah, malam nyoe tarayakan Maulid Nabi. Lam syurga luar biasa, neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Wa basyiril ladzina amanu wa amilus shalihat." Muhammad, berikan kabar gembira kepada orang-orang yang beriman kepada Allah, wa amilus shalihat, dan mereka yang mengerjakan amal saleh, jannah, yaitu syurga, tajri min tahtihal anhar, di bawahnya mengalir air sungai, khalidina fiha abada, maka kekal selamanya dalam syurga. Syurga mi cukup indah. Bèk tapeugah syurga mi nyang hana tom takalon geutanyoe nyang gasien-gasien watèe tatamong bak rumoh ureueng kaya kon tahe teuh mi. Asai ka trok bak rumoh ureueng kaya dumpeue taeu tahe teuh, taeu kurusi kok, "La ilaha illallah, kok lagak kurusi, ya Allah." Kok lupon, "Ya Allah, ya Allah, na, ya Allah." Taeu meja makan, "Ya Allah, hana ilong meja lagèe, ya Allah." Dumpeue takalon ata gob seunang teuh. Peulom taéh bak bintang hotel lima, luar biasa geutanyoe seunang até teuh. Barô bintang lima. Sibuleuen habéh-habéh peugah bak gob. Takheun bak ngon, "Ni, na lôn kak dah." "Ni, barosa kan kujak meudah." Alah, kutong peugah kok mangat lé kok lupi. Oh, kurang sakét lupi kok kutamong lam kama hana kuteubiet-teubiet. Aneuk gunci kama hana pakai ID card. Ikan na keuteu'oh ID card. Ah, ikei na uroe. Artinya apa? Bangga. Maka dikala geutanyoe berada dalam syurganya Allah, lebih bangga. Tajak bak rumoh ureueng kaya mangat. Peue-peue nyang taeu mewah, lagak. Cuma nyang beu tajak bak rumoh ureueng kaya, watèe uroe raya. Meunyoe khanduri mangat tajak bak rumoh ureueng gasien dibandingkan bak rumoh ureueng kaya. Ilôn meunyoe jiundang dakwah leubeh mangat lôn pajoh khanduri bak rumoh ureueng gasien daripada bak rumoh ureueng kaya. Bak rumoh ureueng gasien kok mangat pajoh khanduri, Teungku. Contoh lagèe bunoe pajoh khanduri inan ju. Inan ju peuduek ju tabeusi, peuduek ju bucok ju ata tatungku cok pih jih. Hana pikir teungku-teungku. Nyan kueh pih meunan bau sien bibir raya, bau sien bibir raya. Geukarah bibir raya, nyap bibir raya, ngok kupiah nyap. Bak rumoh ureueng gasien, kok mangat, meunyoe grah deuh, kon ié buet keu lam glah drom di sampéng di peuduek. Ikheun lom, "Mé éh, mé éh, péh éh, péh éh," teungku grah. Kok mangat. Bak rumoh ureueng gasien meukhanduri kok mangat, teuka tapajoh khanduri bak rumoh ureueng kaya malèe teuh. Ilôn watèe lôn peugah haba di daerah Banda Aceh, kok brat malèe keumiet watèe nyan. Keunan peuduek, sampéng lôn camat, sampéng lôn bapak kapolsek, lôn bak teungoh, "Hai ustaz," keu bak teungoh. Ipeuduek bak teungoh, ipeuduek ata nyang putra nyang mian jeuet puta-puta teuh. Putra nan, Lasmanan? Hah? Putra nan ni? Ah, pingan. Nyang keu Lasmanan nyan, prap lôn duek, la ilaha illallah. Prap lôn duek Lasmanan nyan ipeuduek ikeue lôn. Prap ikeue lôn. Blah déh lôn hawa lôn keu si rendang. Blah déh kon jeuet taputa nyan, blah déh si rendang, blah runoe boh manok. Ikeue lôn boh manok. Prap kuputa. Kuputa, prap kuputa, kon si rendang meuteumé, boh pisang ikeue. Dak geulet ma keuh. Dudoe watèe kurheng boh pisang, meurheng sigoe teuk. Hai si, dua goe tanyoe dari jeuet. Meurheng sigoe teuk, prap meurheng, boh iték. Boh iték ngon boh pisang teumon bu mangat tho teuh. Maka meunyoe bak rumoh ureueng gasien kok mudah aku. Meunyoe ti tajak uroe raya bak rumoh ureueng kaya teungku lakèe meu'ah. Plôk kueh bibir raya punggong abah ubé ôk. Ya kan? Bak rumoh ureuëng kaya, ubé-bé raya punggong. Oh, punggong. Hai punggong kueh, punggong plôk kueh, ubé-bé raya, Teungku. Tajak, Teungku, glah la ilaha illallah panyang simeter teungoh. Ukuran ié tikhan ibi, Teungku. Prap tabeuet meuyok-yok jaroe teuma. Prap tajép saboh teugok ka abéh ié, tacok sigeudeuek hana tajép malée, po rumoh ci bli, ha. Cok kueh, Teungku, hana model ngon jaroe, Teungku, ha, meunoe tungkét. Prap tatrek lagée tang jaroe teuh. Pup tatrek, pup rhot kacang tinggai sineuk. Tapi meunyoe bak rumoh ureuëng gasien, kok mangat luar biasa. Cit kacang nyan, cit ikeue di geuruwah, Teungku. Keu lôn neupuwoe ureuëng, Teungku, habéh lé. Maka alhamdulillah, itu syurga. Syurga sangat indah diberikan oleh Allah. Mudah-mudahan geutanyoe bak malam nyoe nyang tarayakan Maulid Nabi, geutanyoe ban-bandum beusapat deungon Nabi singoh dalam syuru. Anta ma'a man ahbabta, engkau bersama orang yang engkau cintai. Kemudian Allah Ta'ala geubri lom nikmat keu geutanyoe nyang paleng rayeuk, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian di likot nibak nyan Allah lom geubri nikmat nyang paleng rayeuk keu geutanyoe, nikmat kesehatan dan kesempatan, sehingga lé geutanyoe bak malam nyoe ka hadir keunoe walaupun dalam gelap gulita. Tok bak geutanyoe inoe hu lampu pakai genset, bak teumpat laén mantong dalam keadaan gelap. Maka geutanyoe bak malam nyoe mantong geubri kesehatan dan kesempatan oleh Allah Ta'ala, sehingga ka hadir bak teumpat nyang mulia nyoe, yaitu bak saboh keubon daripada keubon syurga. Kemudian lom salat dan salam geutanyoe alamatkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian, dan kepada para tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar selaku sirajan munira, sebagai lampu di dalam kegelapan, bagaikan pedang di dalam pertempuran. Laulal ulama annasu kal bahaim. Andai kata manusia tiada ulama di tengah-tengahnya, maka manusia tersebut bagaikan binatang ternak. Kemudian lom, Allah Ta'ala ka geubri sehat kepada ulama-ulama geutanyoe banmandum sebagai lampu bagi geutanyoe, maka geutanyoe siap tacinta ulama, tasayang ulama. Pakon? Karena dengan tacinta ulama, tasayang ulama, insya Allah geutanyoe akan rôh dalam golongan sebagaimana neupeugah lé Nabi, "Al ulama warasatul anbiya." Ulama adalah pewaris para nabi. Kemudian, ta'zim wal ikram kepada yang mulia guru kita bersama, Abi selaku pimpinan dayah beserta keluarga. Mudah-mudahan Abi senantiasa dalam lindungan Allah, beusehat neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun dalam keadaan lelah, hék that Abi, lôn kalon muka Abi sangat lelah, beda ngon bak foto nyoe. Bak foto seunyum mamèh keudeh. Nyoe jinoe klat. Maka alhamdulillah, mudah-mudahan Abi beserta keluarga tameulakée bak Allah, beusehat neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga yang mulia kepada dewan-dewan guru yang na di sinoe, mudah-mudahan dewan guru tameulakée bak Allah, beusehat neubri lé Allah Ta'ala, beuék geubimbing aneuk-aneuk geutanyoe menuju jalan yang geuridha lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga yang mulia kepada seluruh santriwan dan santriwati yang alhamdulillah mantong istiqamah dalam keadaan menuntut ilmu agama, mudah-mudahan engkau kelak akan menjadi penerus. Moga-moga engkau kelak akan menjadi manusia-manusia intelektual yang mampu memberikan kebaikan-kebaikan di permukaan bumi Allah Ta'ala nyoe. Kemudian juga yang mulia, juga yang terhormat kepada Bapak Geuchik, aparatur gampông, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat yang na di gampông nyoe. Kemudian juga yang mulia kepada ketua pemuda dan pemudinya yang ka bersusah payah menyelenggarakan acara nibak malam yang mulia raya nyoe. Kemudian kepada seluruh panitia penyelenggara dakwah yang sangat Lôn ucap ribuan teurimong geunaséh. Mulai baroe bunoe uroe sampai malam nyoe, yang daripada pihak dayah tak mampu untuk membalasnya kecuali daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga yang mulia kepada seluruh kaum mak ataupun jamaah pengajian yang dipimpin oleh abi geutanyoe yang hadir bak malam yang mulia raya nyoe. Kemudian juga yang mulia kepada aparatur sound system yang telah menyediakan sound bak malam yang mulia raya nyoe. Kemudian juga yang mulia kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli nan ulôn tuan. Kemudian juga yang mulia kepada teungku YouTube Langsa yang hadir bak malam yang mulia raya nyoe. Insya Allah, acara geutanyoe bak malam nyoe dinonton oleh ribuan orang, ribuan mata watée paih sinyal HP. Nyoe gohlom na paih sinyal HP bak geutanyoe, insya Allah nanti geutanyoe meunyoe peureulée kalon jeuet neuteugon bak YouTube. Kemudian juga yang mulia kepada seluruh hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu. Halo. Satu. Keunoe ka tueng nyiek ka? Bukai lé. Ai, malam nyoe mi, meunyoe taberbicara tentang Maulid Nabi, nyoe geutanyoe dalam keadaan suasana yang menimpa Aceh Serambi Mekah. Uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh ka talalui bermacam-macam, dan geutanyoe ureuëng Aceh hana hireuen lé deungon beuncana nyang lagée nyoe. Geutanyoe ureuëng Aceh, watée awai, yaitu konflik yang begitu panjang di Aceh, kemudian disambut lagi dengan sebuah tragedi yang sangat bersejarah di Aceh, yaitu tsunami bak 26 Desember 2004. Meuribée, meujuta bahkan maté ureuëng geutanyoe ureuëng Aceh. Dan bak thon 2025, Allah memberikan juga kembali bencana yang begitu dahsyat. Bak tanggai 26 November 2025, terjadi saboh musibah, dan musibah tersebut belum ada sejarahnya. Banjir yang geutanyoe rasakan uroe nyoe, seluruh Aceh, hampir 97 persen Aceh melanda musibah, yaitu banjir. Bahkan uroe nyoe syedara-syedara geutanyoe na nyang hana mupat rumoh lé. Daerah kamoe Aceh Utara, di daerah Langkahan nyan cit hana lé rumoh, Lubuk Pusaka, Bungkah, Sawang, dan sekitarnya, mandum dalam keadaan berduka, rumoh hana mupat. Daerah lôn tuan di Alue Ie Putéh, rumoh ulôn tuan sendiri 2 meter leubeh ie. Sehingga uroe nyoe geutanyoe diberikan cobaan oleh Allah. Pakon geubi lé Allah Taala keu geutanyoe bansa Aceh? Uroe nyoe geutanyoe tarasa nyang lagée nyoe rupa. Pakon? Dua. Yang pertama, ini sebuah ujian. Yang kedua, ini adalah sebuah teguran daripada Allah. Yang pertama, nyoe sebagai ujian. Apabila geutanyoe nyoe taék talewati ujian nyang neubi lé Allah Taala berupa banjir nyang lagée nyoe rupa, insya Allah geutanyoe akan mendapatkan saboh tiket kesabaran daripada Allah. Allah Taala neupeugah, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'." Lôn akan uji ureuëng droeneuh mandum, hai hamba Lôn, minal khaufi, daripada ketakutan, wal ju', daripada kelaparan. Geubi lé Allah Taala bak ujong daripada ayat, "Wa basyiris sabirin." Moga-moga geutanyoe termasuk ureuëng nyang mendapatkan titel sabar daripada Allah. Yang kedua, bala nyoe adalah sebuah teguran bagi geutanyoe. Le that ka geutanyoe ureuëng Aceh, terutama sekali bansa Aceh, nyang ka tuwoe droe keudroe tanyoe. Geutanyoe adalah Aceh Serambi Mekah. 38 boh propinsi yang ada di Indonesia, tok di Aceh. Jakarta memberikan syariat Islam, tapi lakée meuáh, geutanyoe ureuëng Aceh, syariat Islam hanya ada di mulut-mulut manusia saja. Syariat Islam geutanyoe bak babah mantong, tapi buet geutanyoe uroe-uroe lakée meuáh, geutanyoe banbandum. Tuwoe teuh, soe droe geutanyoe? Geutanyoe bansa Aceh, bansa teuleubeh, geutegur lé Allah Taala. Deungon lagée nyoe geubri bala lé Allah. Bahkan saudara geutanyoe yang ada di Aceh Tamiang hari ini, yang begitu dahsyatnya diberikan oleh Allah, bahkan meninggai dalam moto yang tidak bisa keluar dengan datangnya banjir yang sangat dahsyat. Uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh, apabila nyoe hanjeuet saboh teguran, maka ingatlah, tak ada teguran yang lebih dahsyat lagi nantinya akan diberikan oleh Allah keu geutanyoe. Maka geutanyoe banbandum bansa Aceh, teguran nyang neubri lé Allah Taala, keurusakan nyang geutanyoe peubuet di dunia, Allah han geubri bala keu geutanyoe apabila bukan daripada ulah tangan daripada manusia. Geutanyoe tuwoe teuh keu Allah. Toh bukti tuwoe teuh keu Allah? Seumbahyang siuroe seumalam le nyang ka tinggai. Le nyang hana peubuet, le nyang hana watée, seolah-olah seumbahyang nyan adalah saboh keuwajiban nyang sangat beurat bagi geutanyoe. Tapi geutanyoe talalaikan dosa nyang sangat besar, zina bermacam-macam ka teujadi di Aceh, judi merajalela, game segala game geutanyoe talewati bersama, game chip online, game slot, game PUBG, game pap leumo. Macam ada bak HP-HP uroe nyoe. Maka itu sebuah teguran geubri lé Allah Taala. Dikala ka geubri sebuah teguran oleh Allah Taala, maka geutanyoe manusia introspeksi diri. Hari ini kita jangan salahkan orang lain. Geutanyoe bék lalée peusalah gob. Uroe nyoe geutanyoe introspeksi diri. Sejauh mana sudah kita dengan Allah Taala? Uroe nyoe geutanyoe dubna jiôh ka ngon Allah Taala. Geubri aneuëk itu adalah sebuah amanah oleh Allah. Geutanyoe lakoe na peurumoh itu amanah yang diberikan oleh Allah. Maka itu wajib kita pertanggungjawabkan. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Maka uroe nyoe geutanyoe mandum, uroe nyoe geutanyoe akses-akses putôh, jeumbatan-jeumbatan putôh, bahkan geutanyoe jinoe untuk talewati payah, jalan-jalan rusak. Lôn tuan biasa lôn beurangkat idéh di Aluwi Putéh keunoe, poh 5 lôn beurangkat biasa, poh 6.30 meugreb ka trok keunoe. Bunoe lôn jak poh 3 dari idéh, karena jalan nyang hana meuoh saoh lé. Lhok timbon, lhok timbon. Bahkan macet nyang begitu panjang. Poh 3 lôn beurangkat, poh 5.30 trok keunoe. Macet luar biasa, harga-harga hari ini mahal. Uroe nyoe dumpeue tabloe meuhai. Tabloe ié meuhai, ié Aqua jinoe 35 ribée saboh kotak. Kon salah awak meukat, geutanyoe ladôm tapeusalah awak meukat meuhai that ipeubloe kon. Di awak meukat nyan meuhai cok engko. Lagée ureuëng peubloe minyeuk bak jalan saboh pluek Aqua 20 ribée. Tapeugah geutanyoe meuhai that 20 ribée peubloe minyeuk meuhai that. Kon meuhai minyeuk, bak antri gadôh malém mi. 15 kilo nyang tri jak boh minyeuk teungku ipeubloe keu geutanyoe, 20 ribée. Hana meuhai. Pakon? Hék gob bak antri. Nyoe jinoe tajak antri minyeuk engko. Maka lé geutanyoe bersama, uroe nyoe akses, ekonomi geutanyoe jinoe runtuh, ekonomi geutanyoe reuloh, blang abéh, padé abéh, nyang jak-jak unuhon ka abéh, nyang jeuet keu toke-toke ka rab abéh pungo tu. Kemudian peugah haba sidroe, nyang kaya ka gasien, nyang gasien ka meukuwien. Hana lé engko. Nyoe ék-ék aneuk miet toh pampers 200 lam keureutah engko. Keureutah pih ka meuhai. Andeuh meugroe pih. Maka uroe nyoe mi, ka lagée nyoe keujadian geutanyoe, beuneusayang keu ureuëng nyang mita rezeki keu geutanyoe, lakoe geutanyoe beutasayang. Maka uroe nyoe geutanyoe bak malam nyang mulia raya nyoe taperingati Maulid Nabi. Seubeutôi jih lagée nyoe keuadaan taberbicara teuntang ceuramah ureuëng han ék geudeungoe ku. Karena ureuëng deuk lagée nyoe. Ceuramah hana peue taceuramah ku lakée sipa teuh. Hana peue taceuramah, "Buloe-loe meuseudeukah, peue meuseudeukah ma neuh." Hana lé, hana lé, hana lé. Ken malam nyoe lheueh nampak cok lheueh tanoh. Hana peue taceuramah ku. Nyoe hana soe jak deungoe lé ceuramah. Meu'ah lôn peugah, Jibril treun taceuramah, hana jak deungoe. Pakon ureuëng deuk? Pakon maté dum ureuëng? Kon maté gara-gara banjir, mati gara-gara kelaparan. 3 minggu deuk mati. Game over. Hana lé ku. Nyoe lakoe-lakoe geutanyoe nyang duek-duek likot, neupike ka paih-paih that ulée gitu mah. Nyang ulée paih watée mam pikeran nyoe, do pikeran ku. Rukok piep aju, ha, nyium tan. Nyoe ku, hana lé ku. Putôh, akses putôh. Ureuëng jak u blang, tanggoi ka abéh putôh. Ureuëng jak neuheun ka abéh. Hana lé ku. Eungkôt muloh ka abéh lheueh ku, ka phok ulée ku. Hana lé. Pabrik-pabrik padé ka ngop. Maka uroe nyoe geutanyoe introspeksi diri. Kita kembali pada dasarnya hari ini. Maka geutanyoe ban-bandum tameulakée bak Allah. Di balik ujian yang diberikan oleh Allah Ta'ala, akan diberikan saboh hikmah yang luar biasa. Dulu, watée tsunami, bak thon 2004, terjadi tsunami, bangsa Aceh menderita. Sehingga di balik tsunami tersebut, geubi saboh hikmah lé Allah Ta'ala, bak 2005 terjadi perdamaian antara Republik Indonesia dengan Gerakan Aceh Merdeka, MOU, Memorandum of Understanding. Sehingga bak thon 2005 ka damé. Bak thon 2025 geubi lé Allah Ta'ala putra geubi, yaitu banjir. Tidak menutup kemungkinan 2026 Allah akan memberikan hikmah, tidak menutup kemungkinan Aceh akan merdeka. Maka insya Allah, mudah-mudahan geutanyoe bangsa Aceh jangan putus asa. Insya Allah, di balik itu semua ada diberikan hikmah oleh Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Malam nyoe geutanyoe banmandum taperingati Maulid Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adalah makhluk yang sangat sempurna. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn jadikan gata, hai Muhammad, kecuali menjadi rahmat bagi sekalian alam. Nabi Muhammad luar biasa. Akhlak Nabi cukup that gét. Berbicara tentang akhlak Nabi, jangankan akhlak Nabi, nan Nabi sangat mulia. "Wa izzati wa jalali la u'adzib man yusamma bi ismika ya Muhammad finnar." Deungon keuagongan lôn, deungon keumuliaan lôn, han lôn azeueb nan-nan nyang sama ngon gata, hai Muhammad, pat finnar, dalam neuraka. Maka Nabi Muhammad nan geuh mantong mulia. Nan Nabi le, Taha nan Nabi, Yasin nan Nabi, Muzammil nan Nabi, Mudassir nan Nabi, le that nan Nabi Muhammad. Maka watée meuseulaweuet takheun sabe lé geutanyoe, "Salatullah, salamullah, ala Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin." Ya, bandum, bandum. Salatullah, Ka beureh. Mah na watée jai nyoe. Cara mending. Ka. Nabi Muhammad Taha nan Nabi, Yasin juga nama Nabi. Maka nan Nabi le. Muhammad sangat mulia, namanya saja sangat mulia. Cuma meunoe, Mulia nan Nabi Muhammad ismul a'zam, nan nyang paleng mulia. Maka hanjeuet takheun marang abu nyan. Karena nan nyang paleng mulia, ismul a'zam, nama yang paling agung, Muhammad. Di geutanyoe kon jeuet keu mainan Muhammad. Nan gét soe nan Muhammad, ya hôi si Ahmad. Ya kan? Soe nan Muhammad, ya hôi si Ahmad. Bagai kheun lé Ahmad Bheng. Ikheun lé Ahmad Bheng, toh guntot teukeujot kaméng. Ya kan? Nan gét soe nan Ismail. Trok gampông tanyoe, ya hôi si Mae. Meunyoe jeuet keu bapak, Pae. Meunyoe jeuet keu nek, Nek. Nan soe Abdullah. Ya hôi Dolah. Ya kan? Ya hôi Dolah. Abdullah nan ayah Nabi. Ya hôi Dolah. Bagai peugah lagu lom. Dolah dolieng, boh leupieng anak-anak. Ék mai tagun, ék aduen ipeuleumah. Nan gét soe nan Zainuddin. Zainuddin artinya hiasan agama. Ya hôi Din. Sinut. Sinut ya hôi. Bagai kheun lagu lom, din, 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 din do. Tarék keundo. Nyang én ipéh canang, nyang panyang ka jipéh tambo. Lôn tanyong pajan ata sidin ipéh tambo. Maka kita hanya bisa merusak. Ya kan? Ureuëng geutanyoe carông rusak sagai. Peureuleuh-peureuleuh ata gob. Nan Nabi tahôi Muhammad ismul a'zam, bahkan lam kitab neupeugah, wa yusannu, disunnahkan. Peue disunnahkan bagi geutanyoe apabila tapeugét khanduri i rumoh, beuna nan sidroe Muhammad tayue jak. Walaupun Samad nyan tayue jak ukeue, jak u likot. Tayue pajoh bu itoh guntot. Yue jak si Muhammad sidroe u rumoh. Pakon? Li barakatin, untuk mendapatkan keberkahan bak rumoh geutanyoe. Sunnah hukumnya. Maka nan-nan lagée nyan boh, nan Muhammad. Aneuëk geutanyoe soe nan, sambong bacut soe nan Muhammad Haikal, Muhammad Mizan, Muhammad Farshi dan sebagainya. Boh nan. Ureuëng inong pih meunan, boh nan beugét. Pakon mi? Lam kitab I'anatut Talibin karangan Syekh Abu Bakar Asy-Syatta, peue neupeugah, an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qal, hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib. Peue neupeugah, lhée boh kewajiban bagi sidroe mak kepada anaknya. Lhée boh kewajiban mak kepada anaknya. Nyoe deungoe beugét mak. Lhée boh kewajiban droeneuh mak, lhée boh kewajiban droeneuh ayah bagi si anak. Nyang peurtama peue? Sunnah bagi sidroe mak, bagi sidroe yah, wa yusannu ismu, memberikan nama yang terbaik kepada anak. Boh nan beugét. Sunnah hukumnya. Maka watée-watée ka lahé-lahé sinyak, bék eu bak kalender. Bék eu bak Google. Jak bak abi. Tok-tok pintoe abi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Geubuka lé abi, "Kumsalam, abi." Alhamdulillah, abi. Bunoe beungoh ka trok jamé abi u rumoh. Kheun abi, "Alhamdulillah." Peurô inong abi, gét tulông abi boh nan sigoe keu sinyak, gét insya Allah. Geuboh nan teuk lé abi, geuboh nan bak geuingat-ingat, bak geudong-dong, geuboh teuk nan, soe nan? Nur Baiti. Nur Baiti. Nur artinya cahaya, baiti rumah, cahaya rumah. Adak maté, maté lampu. Adak maté lampu, dipeurlak ka 3 minggu ka maté lampu. Na sinyak Nur Baiti rumoh, peungoh rumoh. Ya. Sithon keumudian ka lom. Jak lom rumoh abi. "Assalamualaikum." Buka pintoe lé abi, "Kumsalam, abi." Ka lom. Kheun lé abi, "Peurô inong lom. Abi boh nan sigoe, gét. Geuboh teuk nan lé Abi bak geudong-dong, bak geuteurawang, geuboh teuk nan. Soe nan? Nur Laili. Nur artinya cahaya, Laili malam lom. Cahaya malam. Maka sabe rumoh nyan peungeuh. Sigoe peungeuh jih seupôt. Sithon keumudian ka na lom. Jak lom rumoh Abi. "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." Ka lom. Kheun lé Abi, "Saat na?" "Alhamdulillah, Abi." "Peue roh?" "Inong, Abi." "Abi boh nan sigoe, gét." Geuboh nan lé Abi nyang teurakhir. Soe nan? Nur Hayati. Nur artinya cahaya, hayah artinya kehidupan, cahaya kehidupan. Rayeuk sinyak Nur Hayati, imeukawen, adak ipoh-poh lé lakoe, udeb sabe han maté. Neu, cahaya kehidupan, beugöt. Boh nan aneuk, nyoe lakée meu'ah lawét nyoe, gohlom na aneuk, ka na nan 18 boh saboh. Geutanyoe mantong dalam keuadaan proses baru 5 buleuen, nyang ka na nan 15 saboh, bak ayah 20 boh. Sinyak saboh, nan 18 boh ka. Ladôm boh nan meunurot kalender laju. Nyoe lahé buleuen 7, kamoe peue laju si Juli. Nyang inong Juliana. Lahé buleuen ya Agustus, ya agam si Agus, nyang inong si Agustina. Nyang lahé buleuen Oktober nyang meuramah. Ya agam si Ok. Nyang inong Oktoberiah. Maté ma pungo yah. Nyang keu model-model meunan nan taboh. Aneuk agam pih meunan, soe nan? Frankie. Frankie nan lagée nan goe moto nan. Soe nan? Apache nan silop. Maka boh nan nyang gét hukumnya sunnah. Toh lom mi. Nyang keudua, sunnah wajéb bagi sidroe mak, wajéb bagi sidroe yah, peukawen aneuk. Wajéb sidroe mak, wajéb sidroe yah peukawen aneuk apabila aneuk inong droen ka balighah, ka balek. Ka umu sinyak ka 20, ka na umu 18 thon, nyang ka jeuet nyan peunikah. Andai kata droen hana neupeunikah aneuk, desya nyang jipeubuet lé aneuk akan jitanggong lé mak ngon yah apabila aneuk nyan ka balighah, ka balek. Peukawen, nyang dara-dara peukawen. Neu-eu ju soe-soe nyang na. Tapi deungon catatan bék meuhai-meuhai that mi. Apalagi nyoe teungoh maté lampu. Akses putôh, jeulamé baroesa watée hu lampu mantong simanyam 6 juta 800. 6 juta 800. Lôn kalon baroe 7 juta meuh simanyam. Aneuk muda lawét nyoe hana péng. Nyan hana meunang bak chip hana péng awak nyan. Maka bék meuhai-meuhai that, mita ju nyang hi-hi ureuëng bacut. Nyang teungku-teungku jok ju, di simanyam siteungoh tulak ju. Bék that na peurumeuen, kok béreh ju. Meunyoe hana neupeukawen, desya deungon Allah. Meunan sidroe nyang dara-dara, pat nyang dara inoe? Tuha mandum ko? Hah? Pat? Oh, ye, dara. Ureuëng inong kompak, bang. Ho-ho nyang tajak kekompakan itu pada perempuan. Ureuëng inong kompak. Neu, bak duek mantong meuri jih. Nyang gara-gara maté blah noe. Nyoe lakée meu'ah. Nyoe ka hana treb-treb lé nyoe. Hana peue na eu di lôn, awai droe ngon lôn. Jih dak u meunyoe rhot nyang tuha jih. Na teungku nyang rhot geuh nyang muda teungku kai kurik tupée. Nyang nyoe kompak blah noe nyang tuha. Nyang lagak-lagak bacut likot, nyang mupat blah deh. Nyang teungeut jih blah noe. Neu, ureuëng inong kompak. Geutanyoe ureuëng agam hana ngui, ideh peuet blah droe. Ideh bikeue 11 droe, inoe lhée keudua. Ibalée peuet droe ideh, hana lé ngui. Geutanyoe ureuëng agam hana that peurumeuen nyan ngui. Hana lé teuh fashion-fashion hana. Awai fashion. Jinoe geutanyoe ureuëng agam kan beda peunampilan geutanyoe ngon ureuëng inong. Nyoe ureuëng inong kru seumangat teungku. Makin tuha makin teuga fashion. Tanyoe hana teungku. Ureuëng agam hana fashion teungku. Neu bajée tasok. Bajée tasok coklat. Luweue mirah. Silop meugapu ujong. Topi boh seutui. Miuk hana nunggu, model rudah babah boh miuk. Adak bajée tasôk geutanyoe kan, bajée kan bajée sot-sot tasôk. Meusti dikeudi geujok lé geuchik saboh bajée keusatuan, bajée batik nyan, bajée batik nyan sigoe minggu hana pina-pina. Jak manujoh gob pi batik nyan. Preh jamé gob pi batik nyan. Lét bui pi batik nyan. Pokok jih batik nyan kru seumangat. Nyan hana sut-sut sigoe minggu batik nyan, ukuran bak dipék ka lé bismillah, a'udzubillah sampai waladhdallin. Ureuëng agam hana that jak peutimang teungku, hana that peutimang nyoe. Padahai ureuëng agam nyoe bak tajak teusipak abée-abée keudroe, hana soe peureumeun. Tapi ureuëng inong hana teungku, mirah, jilbab mirah, tah mirah ureuëng inong, silop putéh. Béreh ju, kompak. Alhamdulillah, ureuëng inong dumpat kompak. Lam neuraka kompak. Hana beutôi. Ureuëng inong lam neuraka kompak. Ramé ureuëng inong lam neuraka dibandingkan kamoe ureuëng agam. Maka dum ho tajak ramé ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Dum ho, dumpat adak bak majlis taklim nyang ramé ka ureuëng inong, ureuëng agam hana. Bak dakwah nyang ramé ureuëng inong, ureuëng agam hana. Pat ureuëng agam nyang ramé? Lam peunjara. Ureuëng agam ramé lam peunjara. Tatanyong pakon lam peunjara, kasus bermacam-macam. Maka uroe nyoe, nyang peurtama bunoe, wajéb sidroe mak, wajéb sidroe yah boh nan aneuëk nyang gét. Nyang keudua, wajéb sidroe mak, wajéb sidroe yah apabila aneuëk ka balighah, ka dara, peukawen. Ngon soe teungku? Ngon ureuëng muphom agama. Na neudeungoe mi? Ngon ureuëng nyang muphom, hana meucéh ganteng-ganteng that. Ék duek-duek blong ka jeuet. Keupeue ganteng that, dudoe gantong tu. Maka mi peukawen. Man kiban cara teungku beutateuoh teungku aneuëk teuh meukawen ngon teungku. Tatanyong bak aneuëk teuh. Tatanyong bak aneuëk tahe si nyak, "Nyak, ikah nyak ngon keulidée teuh na kameuturi?" Padub boh na, teuh lé aneuëk, "Hana, Mak. Yé lôn nyang na meuturi mak kon sidroe sagai mak nyang di Idi, soe? Bang Bram, Mak." Pai jak beuet, geupeugah baroesa blang blah déh, dudoe ka geupeugah ka blah déh blang. Geukheun lé mak, "Mak, cara tes, cara tes, cara tes, jeuet ngon han. Rab-rab meugreb neuyue jak u rumoh. Rab-rab meugreb neuyue jak u rumoh, neukheun bak aneuëk, 'Nyak, kayue jak Bang Bram poh-poh 6 keunoe.'" Telepon teuk, kring, kring. "Assalamualaikum, Bang Bram." Thuk si Bram deh. "Waalaikumsalam." "Bang Bram, mana mamak kan teuseupôt Bang Bram yue jak rumoh beuh." Itu si Bram, "Peue buet?" "Oh, mang deupeu yue jak droe beubaga poh 6 beutrok enteuk, Bang." Gét, insya Allah. Di si Bram pih luar biasa, ileuh manoe-manoe. Keunong ipatu, keunong bajée dalam, lalu li, beh raya tengkorak bak tu. Oh, teuglong-glong balih itak geulanteue mantong. Honda ijak, dari Idi ijak, dari Idi keunoe Peureulak, dari Idi ijak. Honda, Honda Pro, musen tensoi pakai. Bèk lé, hai tu Honda keupeue ka game. Bèk lé. Kangkai lé, ka trok rumoh. Titit. Geukheun lé mak, "Putri." Bèk lé, nai putri nyoe. Nyoe kai putri nyoe, putri langét. "Putri, Bang Bram ka trok." Di putri idong ju bak kaca. Icok lip, iboh lip. Icok HP, HP na tuwoe tu putri. Icok HP foto Kodak. Cok foto. Boh kai lé. Nyang putra putong kan. Putra ya? Bagi iya. Keuneuk deungoe haba kèe. Boh kai lé, bah meunan keuneuk kèe aku peuki lé. Di teungoh maté lampu picah gob inoe. Boh kai lé. Trok teuk, dibuka pintoe. Ayah si putri ka na i dalam. Nyoe contoh, mak si putri ka na i dalam. Buka pintoe. Prap. Com jaroe ayah putri. Com jaroe mak. I putri ka i likot jih deh, peugah-peugah ié. Duek. Kheun lé ayah putri. Nyak Abraham ah. Nyoe ayah. Pat keureuja nyak Abraham? AU ya. Putra AU ah. EU ya. Ma uroe nyoe hana ka EU. Ka lé po putri jak keunoe. Dudoe singkat cerita. Lé beurabot. Ade ya. Pura? Dosmir. Keureuja? Kon, bos ya. Oh, bereh. Ka deuh deungon boh jieb ié dumpeue di si Bram luar biasa. Boh salak imé, boh apel imé, boh limong imé, boh-boh droe imé. Singkat cerita, azan di masjid. Allahu Akbar. Cek satu. Halo. Bèk lé thon kiban nyoe. Nyoe beureutoh bèk salah lôn, oh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kai bang. Halo. Ka jeuet peuék lom ju. Satu. Kai bang. Dudoe kai bang, geukheun teuk lé ayah putri. Nyak John, jak tu seumayang. Teuingat tu John, lét ma ku. Kèe kujak keunoe kupike putra ka yue seumayang kèe nyoe. Kèe brat meubak ma ku hana geuyue. Yue seumayang ka meuramah. Kèe tong seumayang pih. Tageulét ma ku. Nyoe ku sakét até ku. Nyoe jadeh ku meukawen, yah lé phon kupo. Dudoe ma, kurang aja dah, ya yue gok seumayang. Amém ku eu. Ah, ka jeuet tu seumayang, jeuet seumayang. Gèk-gèk yah, pat ka manoe yah? Jak likot. Seulah. Bapku. Itu seumayang di mak putri hebat. Pram geulieng ju musala, pram, pram. I likot 15 boh musala. Seulah. Pakai ramé, ramé that adik i likot. Pram, peuduek. Pram, dari ke. Ayah geudong sampéng. Iqamat laju. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Pram, pidu biet si Bram, pram, pidu. Kheun lé ayah. Nyak Bram, imum. Teugleng dapah si Bram. Oh! Kheun si Bram, "Bèk lôn ya, droe nyoe meudoe. Lôn kutoe luweue." "Peue kutoe luweue? Ma keuh gleh ka teuh, dong nyoe." Hak peugah kutoe luweue nyoe. Dong ikeue. "Bèk, bèk ya, droe nyoe ya. Bèk, dong ikeue nyoe." Apap ku keuh. Tak meuramah kèe. Kèe jangankan keu imum, keu makmum mantong gampông. Siawak peukeudijak nungku imum gampông. Ida imum. Tak sakét até ku. Ipeuék luweue. Apap ku. Kok sakét até ku. Sijuek tu uem ni. Iji meuri ureueng hantom seumayang tayue, tayue dai imum ramah. Iji meunoe cara seumayang macam tu, hana peudeh. Ci neulum bak-bak meuseujid, neudong bak-bak meuseujid, neulum ureueng seumayang macam tu, cara macam tu. Na nyang seumayang teungku lagèe ureueng tiek jih lam neuheun. Allahu Akbar. Na nyang takbir teungku lagèe ureueng péh batèe seumupéh. Allahu Akbar. Na nyang seumayang takbir teungku rubah ngon sampéng. Allah. Nyan nyang hana tamèh meutumpom teuh. Na nyang takbir nyang paleng parah na, nyang hai tamong-tamong niet, kureueng lom. Sol. Solli, solli, solli. Nyoe hayo, lagèe ureueng jak bak waterboom jaroe. Solli, solli. Solli, solli. Al. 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 Allah, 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 Allah. Hana patéh neulum, neulum. Tiep Jumat ci neujak uroe Jumat neulum, bèk seumayang Jumat neulum nyan mantong. Ci neulum macam ureueng takbi Teungku. Nyoe sibra meunan cit. Jih teudebu-debu. Sol, soli, soli. Soli, soli. Soli. Soli fard. Tinggai Maghrib. Soli fardal maghribi salasa. Allahu Ta'ala. Igoe Allahu Akbar, jih Allah Ta'ala. Geukheun lé, "Hai! Kon Ta'ala, wa Allahu Akbar." Ibalek keu, "Kon ayah kutéh ron ku na kucungok." Padahai cit teudebu jih. Ka phon-phon kon ka meuramah lé. Allahu Akbar. Ayah sampai, "Allahu Akbar." Ya likot deh. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki. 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 Tinggai gaya Putri pun mazhab Malik seupôt nyoe. Biasa mazhab Syafi'i seumayang. Geuteu'oh lé ayah lagèe, "Maliki yaumiddin." Itu iji, "Eb, salah." Baik tu kheun eb salah nyan. "Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Di ayah ibu tu. Hana teupuléh kheun. Keu geureuhem dia, ka geupancing. Mi mubuet tu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Dari Maghrib sampai Isya, tam tum, tam tum, rumah Putri. Geuteu'oh ayah likot hai geupike, "Lakum! Lakum dinukum waladdallin." Bèk lé mi. Lôn tanyong meunyoe model-model meunan meulintèe, na seunang teuh. Nyan yum atau giling that. Tapi meunyoe meulintèe teungku, kok seunang di la ilaha illallah. Malam phon ni meukawen, iwoe rumoh tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Dibuka pintoe, "Waalaikumsalam." Cium jaroe. Malam nyan phon cium jaroe, beungoh raya sigoe teuk. Cium jaroe, tamong lam kama, ikunci pintoe. Apa yang terjadi? Trok lam kama, baru phon meukawen. Oh, ma la ilaha illallah, kok seunang tu la ilaha illallah. Cukup seunang tu, prap bak taduek. Ikheun bak geutanyoe, "Abi, abi pajoh bu ilèe pu." Bèk lé keubuet khém. Hana keuneuk peumeudoe kupiôh, kapeue ka khém nyan. Bèk panyang that dinoe deungon maté lampu oh. Abi pajoh bu ilèe pu. Pu taseumayang ilèe, Abi. Taseumayang ilèe. Oh, kok bèrèh kok. Baru phon tawoe idong imum, oh ma, leupie até. Allahu Akbar. Peurumoh di sampéng, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Di mak tuan geutanyoe, rot likot geujiklot lam bak kama geutanyoe keujak. Prap geudeungoe. Paloe teuh. Barô phui woe idang imum. Meugeugli teuh. Dudoe na yah likot, meugeujak teuh yah likot, meujingklot gobnyan. Keupeue takli? Geutanyong bak peurumoh, "Keupeue takli?" Ah! Neu, si Mariana. I Mariana barô bunoe meukawen. Barô bunoe meunikah. Seupôt ka idang imum jih. Droeneuh. Kuklik kan keu jih keu droeneuh. 48 thon 5 uroe ka tameukawen. Hantom ku-eu neuda imum. Jangankan keu imum, keu makmum hantom ku-eu. Lagèe bui droeneuh. Asai ka meugreb ka peuék layang. Teumarôh lé nan ma neuh. Asai ka meugreb ka peugah broh leumo. Neu ka, ureueng Aceh neu. Asai ka meugreb ka peugah broh leumo. Azan meugreb, Allahu Akbar, Allahu Akbar, geutanyoe ureueng agam ka bak broh leumo. Ka peugah broh leumo, leumo likot. Ikheun lé leumo. Abang yah na seumayang. Ikheun lé leumo, lagèe tanyoe jih. Mana iku ka sipak ni teubiet iku geuh. Di ureueng inong pih meunan. Teungoh meugreb, teungoh seutôt aneuk iték. Di meugreb, di meuseujid, "Hayya 'alas shalah." Ureueng inong ka, "Pi, pi, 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 pi." Pi, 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 pi. Neupreh lé. Kayèe sikrek. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Geuhôi aneuk geuh, "Mala." Bèk, bèk lé, nai mala inoe. Nyoe kai mala inoe, nyoe mandum sasaran inoe lé. Nyoe kai mala inoe, mala gampông gob. Mala. Na lôn ma, na ka kalon aneuk iték, ka peublah neuh aneuk iték lé na teuk aneuk iwoe, siblah neuh barô iwoe. Hana mak, seutôt aneuk iték siat. Ijak i mala pi. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Geuwoe yah, eh, geuwoe yah, eh. Prap, geuwoe yah, eh. Titit, prap, geugiléng honda. Geukheun lé peurumoh, "Na neuh aneuk iték?" Di lakoe na geuteupeue-teupeue, "Hana, hana." "Peudong honda, seutôt aneuk iték." Di lakoe uet tan geutah kana bak kèe. Su lakoe ka sa bacut. Iték nyang kana 11 boh. Lhèe neuk hana empat. 11 boh nyang kana, lhèe neuk hana empat. Geujak lakoe, su lakoe ka sa bacut. Bep, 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 bep. Bep, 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 bep. Iték nyang kana iplueng. Nyang model-model meunan geutanyoe, meugreb. Meugeuklik tu. Gara-gara droeneuh. Nyan lé, seunang di até mi. Maka droe nyang dara-dara meukawen ngon teungku. Ladôm meunoe peumikiran ureueng meunoe jih. Alah peue tameukawen ngon teungku, sabe keunong ija krong, sabe keunong jubah. Ikheun lé mak, "Nyak, ka meukawen keudeh nyak ngon teungku, hana peue laén, watèe maté-maté lôn na soe baca Yasin bak ulèe ku. Watèe maté-maté yah na soe baca Yasin bak ulèe yah ku, ka meukawen keudeh ngon teungku." Isôk dan aék rok mak ngon teungku. Pakon aék? Aék ku mak. Pakon neu mak Ilinda sampai rumoh. Pakon Ilinda, Ilinda meukawen ngon teungku jih. Pakon mak kok jai aneuk i. Yo meukawen ngon teungku gara-gara le aneuk. Hai bangai teungku na cit pakai kolor hai. Bèk yo. Ramé aneuk ramé raseuki, le raseuki geutanggong lé Allah. Le aneuk le raseuki neupatéh mi. Le aneuk le raseuki. Cukôp bèrèh. Peulom na aneuk teuh lapan boh, inong mandum. Cukôp bèrèh. Lam saboh-saboh aneuk 20 manyam tacok. Lapan boh aneuk teuh, lapan kali padub, 8 kali 20, padub ka. Ék tabloe moto Alphard saboh. Na aneuk teuh lapan boh, agam mandum aneuk geutanyoe. Kok hebat teuh. Geuchik aneuk geutanyoe. Teungku imum aneuk geutanyoe, keupala duson aneuk geutanyoe, tuha peuet aneuk geutanyoe, keutua peumuda aneuk geutanyoe, peugöt rapat hana meunasah, i rumoh ideh. I rumoh peugöt rapat. Geuchik aneuk phon keu geuchik. Hai. Keu tuha peuet ideh. Hai, baroesa péng 200 juta kuyue peugöt lu, 150 habéh. 50 juta teuk ho. Ma kika. Beudôh abang, bèk ma-ma that, ma kèe ma droen cit. Seunang teuh. Na aneuk lapan, raseuki geubri lé Allah. Nyoe nyang dara-dara lakèe meu'ah jinoe hana lé jak peureumeun ngon teungku lakèe meu'ah mi. Hai tem, seolah-olah teungku kolo that. Teungku jameun. Teungku lawét nyoe lakèe meu'ah, adak hana peue laén, moto bangai na geuh nyan. Moto-moto bangai na, aloe peue ata geukredit. Jeuet tameukawen lakèe meu'ah nyang sôk bajèe ijo, nyang sôk bajèe coklat, nyang sôk bajèe jak sikula dan macam-macam, bajèe dinas. Lakèe meu'ah, tapike ureueng nyan ka mandum PNS, tidak. Na nyang gaji sibuleuen 300, na nyang gaji sibuleuen 200. Bahkan awak sôk-sôk bajèe dinas bak kèe lakèe mutang péng dum. Ikheun, "Ustaz, boleh pinjam duit, Ustaz? Penting kali." Kupeugah lôn, "Boleh pinjam, boleh, boleh. Ambil aja di pucuk bambu yang lembek." Nyoe ku. Inoe hai tem, meunurot hai tem. Ngon soe siji, ngon kontraktor nyang na moto-moto mewah. Hanya sementara. Hana tatu'oh nyan. Sibuleuen tameukawen ngon jih, sibuleuen, buleuen phon, sibuleuen. Minggu pertama ipuwoe moto Pajero Sport u rumoh, seunang teuh keudeh. Minggu keudua ka ipuwoe moto Avanza Veloz, maken uroe maken ubit aju-aju moto. Minggu nyang keulhèe ka ipuwoe moto Carry u rumoh. Minggu keupeuet ka trok moto polisi u rumoh. Rupa jih agen sabu-sabu geulet ma geuh. Plap, idrop meuklik teuk. Ya Allah. Apa salahku, ya Allah? Padahal dia sudah berjanji dengan diriku, ya Allah, sehidup semati, ya Allah. Hari ini aku yang hidup, dia yang mati, ya Allah. Ya Allah. Sedih that lôn, ya Allah. Barô sibuleuen kumeukawen, ya Allah. Meulumoe bang maé gohlom lôn na, ya Allah. Pingan duson 18 boh beukah gohlom tabayeue, ya Allah. Lakoe teuh ka idrop, ya Allah. Kok malèe tateubiet dari rumoh, ya Allah. Meusilangkah that jeuet teubiet, ya Allah. Pulang kuteupeue lé Kak Ni, ya Allah, kok malèe teuh. Kak Ni kok tajam haba geuh. Ngon sikin talèe tajam haba geuh nyan. Ya Allah. Dong bak sagoe nyelam iklik. Merana. Nyang KB ya. Ku merana derita yang kurasa. Geutôi yah di likot. Eh, kali. Kali geupeugah lé yah han geubi ngon keulidée nyan keunan cit. Maka mi, sunnah nyang keudua, peunikah aneuk ngon soe? Ngon ureueng nyang na ileumé agama. Kah nyang dara-dara meunikah. Kemudian nyang keulhèe, sunnah dan wajéb bagi sidroe mak dan bagi sidroe yah untuk mengajarkan anak tentang ilmu agama. Wajéb bagi sidroe mak, bagi sidroe yah peurunoe aneuk ileumé agama. Lakée meu'ah, abi hana wajéb geupeurunoe aneuk gob. Abi wajéb geupeurunoe aneuk droe geuh. Fardhu ain, peurunoe aneuk gob fardhu kifayah. Man pakon geutem peurunoe lé abi? Karena kasih sayang yang begitu dahsyat. Walaupun tahina, tacaci, takheun marang kapu keu abi, kewajiban mengajarkan anak itu wajib bagi orang tuanya. Bagi mak ngon yah, tanyoe mak meurasa bangai, geutanyoe yah meurasa bangai. Taintat aneuk keunoe u dayah, watée taintat aneuk u dayah, nyan sama dengan kewajiban ka kita pundakkan kepada pimpinan dayah abi geutanyoe. Geupeurunoe lé abi geutanyoe, glah fardhu ain geutanyoe, maka mak, ayah neuhargai gurée nyang na bak dayah. Aneuk geutanyoe geupeurunoe lé abi, keuwajiban sidroe mak, keuwajiban sidroe yah. Tapi geutanyoe han ék tapeurunoe keudroe teuh meurasa geutanyoe bangai, tajok bak abi. Maka bék tahina, bék tacaci. Watée na acara lagée nyoe tajak, watée na acara rapat neujak. Nak tanyong kondisi aneuk inoe kiban. Aneuk geutanyoe i dayah kiban, na item beuet peue hana. Beuna keureuja sama walaupun tak sama keureuja. Hék tapeurunoe aneuk miet pulang lagée nyoe, ha, bibi nyoe. Nyoe ka ubat sakét ulée. Bodrek nyoe. Mangat tapeurunoe aneuk miet rayeuk. Aneuk miet rayeuk imat HP, taeu lé tanyoe prap ipinah HP. Inong teungku ipai ka pinah HP, hai bui hai ka pinah HP, ka pinah HP, ka pinah HP, tiba ka eu ma ka pinah HP. Abi geu keunoe ka pinah HP, ka pinah HP, ma keu mama keu palé ka, ka pinah HP, abi geu ka pinah HP. Nyan dub geu, aneuk miet bèk-bèk noe taeu watèe prap ibli watèe. Bunoe eu keunoe ron. Tanyoe-tanyoe lakèe geureutang. Nyoe aneuk miet lagèe nyoe. Tapeurunoe aneuk miet lagèe nyoe, pulo aneuk miet BO-BO, tapeurunoe nyang TK-TK, ngop kupiah teuh. Gadôh malém teuh. Kheun lé teungku, nyoe ka jeuet tabeuet, ka jeuet tabeuet, ka jeuet tabeuet. Kheun lé aneuk nyoe, ka beureh teungku, ka, ka, ka. Kheun lé teungku, taqabbalallahu minna wa minkum, thô lé aneuk nyoe, weh na, teungku, ka, la Allah. Imubuet laju, aleh teubaré a, aleh teubaré i, aleh teubaré u, a, i, u, bak ujong jih ba teubaré ba, ba teubaré bi, ba teubaré bu, ta teubaré ta, ba, bi, bu, ta. Geukheun lé abi, hai kon babi buta, ba teubaré ba, ba yue baré bi, ba jikok baré bu, beudôh ju aneuk nyoe, hai kuak ba. Seungab bak ujong nyan ka bak ujong jih teuma. Abu Tausi, jai Akhu Daudi, thô lé aneuk nyoe. Hai, kon meunan. Kiban cit, Abu Tausi, Abu Kahana Gusi. Ka abéh bah nyan ka bah laén. Siat keumudian 5 minét keumudian ka bah laén lom. Teungku, icok puréh lôn, ka bah puréh teuma. Geukheun lé teungku, bèk cok-cok puréh gob, kheun laju. Seungab puréh ka bah déh teuma teungku. Itapék lôn, ka bah teuma pék teuma. Hai, gadôh tapék-tapék gob, ka kheun laju. Seungab bak ujong nyan ka bak ujong jih teuma teungku. Kok boleh kai? Pakon? Teuntèe dulu. Ka bah geunteuk teuma. Geuhôi tu, hei, lo ya ka. Dah teuntèe ka? Bèk ka game, dah teuntèe ka? Na teungku, kai lakèe kujok ju teungku. Geukheun lé teungku, hai, keunoe ya lé ka. Na keulakèe ka? Hana teungku, meunyoe na keulakèe kajok pulang teuk. Seungab bak ujong nyan ka bak ujong jih teuma. Teungku! Teungku. Ka bah iék teuma, jak tông iék, sijeuem hana gisa-gisa. Lam kama manoe lé peugah proposal jih idéh jih. Padahai lam kama manoe ka jak tông iék teungku, isukat iék ngon topi. Prang pi pakai topi. Iék ju balée, geukheun lé teungku, pakon mulut kah? Reubah ko teungku. Prang iduek. 15 minét keumudian, ilakèe idin lom. Teungku. Peurah peugah. Peurah peugah. Hanjeuet treun. Duek. Kah kali ka treun ka tông iék bunoe. Duek. Duek. Nyoe bit sakét, sut luweue toh inan. Aneuk miet hana peue tayue abi. Prap isuet, prap itoh. Di itoh tajak tanyoe tapeuék sanjom darah ateueh lét ma itoh bibit. Ngop kupiah dah teumeunak nyoe. Diah bagi dah kupi keudroe. Dimai laleng filem sinetron Cinta Fitri. Ka droe keunan ka bah laén lom. Ka bak ujong jih ka iklik di mantidon inong ka iklik. Pakon Rahma? Malèe tak-tak lôn teungku. Pakon Rahma? Malèe tak-tak lôn teungku. Tanyoe teungku ka. Harga diri lôn ka diinjak-injak teungku. Pakon? Tanyoe si Akbar teungku. Bèk, bèk, bèk na Sakbar inoe. Nyoe kan Sakbar inoe, bèk meudawan tu. Sakbar teungku, pakon Sakbar? Lam seupôt teungku. Pakon? Icom lom. Ka bah jeuet-jeuet mah. Hék that seumeubeuet. Gadôh malém deuh. Maka kewajiban mak, kewajiban ayah, peurunoe aneuk, tapi abi alhamdulillah rela geutinggalkan kegiatan-kegiatan apapun yang ada di luar demi aneuk geutanyoe. Tajaga. Tajak bak abi tatanyong. Bèk lost communication. Tanyong. Bak abi, kiban abi sinyak lôn na ék beuet, kiban abi sinyak lôn na. Hana. Tanyoe meunyoe bak bah beuet hana that tapeureumeun, tapi meunyoe bak sikula, tameubuet, tameuabé. Tameuabé. Aneuk teuh mantong TK poh 7 nyang ka tapeugoe teuh. Nyoe basa-basa Indonesia bacut ka peugoe aneuk, "Sayang, bangun sayang, bangun sayang, sekolah kita, sekolah, sekolah." Nyang mai basa Aceh, "Beudôh, beudôh, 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 kajak kula ka, noh, nyang keudeh, beudôh. Tukai ka sabe, beudôh ju, beudôh ju, jak kula ka." Hai ibeudôh aneuk tanyoe, tamat prap, tamat ho, tamé bak kama manoe. Ie leupie that, tacok ie seu-uem, tapeuseu-uem aneuk hangat, taplè bak tuboh aneuk geutanyoe. Lheueh taplè ie ka lheueh manoe taboh sabon, taikat ôk ya inong dua boh. Ya agam tasebeng ôk, keunong bajèe teungku tabloe kueh dua krek. Adèe kak nah sikrek, hana takak nah kak na bon pih jeuet. Cok dua krek boh lam plôk, boh tèe saboh plôk, ho ya intat bak TK, dari poh 7 bak TK sampai poh 11 ék neuduek bak TK. Aneuk neutamong sikula, idroeneuh meu'en ayôn i luwa. Aneuk neutamong sikula, droeneuh meu'en jungkat-jungkit i luwa. Kak Mala blah noe. Kak Ni blah deh. Kak Mala alhamdulillah badan geuh hana that rayeuk, 98 kilo. Prap geuduek Kak Mala, Kak Ni 110 kilo. Prap geuék Kak Mala, prup geubeudôh Kak Ni, prap Kak Mala, prup Kak Ni, prap Kak Mala, tu peutah lé Kak Ni. Bak TK, dari poh 7 sampai poh 11, ék taduek bak TK, lôn tanyong peue nyoe peue kon? Jawab yang jujur, jangan ada dusta di antara kita. Nyoe peue kon? Nyoe. Poh 7 sampai poh 11, ék taduek bak TK. Bak TK putra peurunoe, balonku ada lima. Geujak guru TK nyoe. Oke, semuanya, anak-anak ya, semuanya ya, tangannya ke gini ya, gini ya, gini ya, gini, gini, gini ya, gini semuanya. Lela, Lela, jangan ribut, Lela. Mala, Mala situ ya, jangan ribut ya, jangan ribut. Oke, semuanya ya, semuanya, tangan kayak gini ya. Balonku ada lima, rupa-rupa. Pakon neuteupeue teungku? Pakon neuteupeue? Lôn lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Ustaz yang diandalkan di Aceh Utara untuk tingkat TK. Ustaz-ustaz laén hai beukhem aneuk miet TK. Aneuk miet hai beukhem aneuk miet TK, tapeugah hadih. "Man kana yu'minu billah wal yaum," meudroe hai neuturi aneuk miet TK. Aneuk miet TK tapeugah hadih, meumang ayah hai turi nan. Jih teutap, oke, so ilôn kalon la ilaha illallah. Memang seutia that guru TK. Ilôn andai kata meunyoe jeuet tamah dara barô, guru TK kumita. Guru TK ko bereh. Oh, ma luar biasa. Mungkin ada guru-guru TK di sini, minta maaf. Mungkin guru TK. Guru TK itu imannya luar biasa. Tapi cara guru TK, rok bak kuduek phon bak kursi kuduek na. Pram, kuduek bak kursi. Ku aneuk miet ku karu, la ilaha illallah. Ban cara ada peugah haba nyoe. Geukheun lé ibu, "Ustaz, gini caranya, Ustaz." Geupeurunoe ada bak lôn. Geugoyang nyan, geuyue teungoh nyan, papu. Ui, kèe buet nyan, prap, prap. Hana ada eu ka geuyue. Prap, ka bereh. Ka angkeuh pakai judo. Oke, semuanya ya, semuanya kita ya, semuanya. Tanyoe gaya tetap membenjong maju. Oke, semuanya gini ya, gini. Tanganku ada lima, rupa-rupa warnanya. Meletus balon biru. Nyan bak TK peurunoe. Dia nyan peurunoe lom lagu pembunuhan. Potong bebek angsa. Lagu seumupoh peurunoe ko. Lagu seumupoh kan jilet-jilet. Bak aneuk miet TK lagu seumupoh peurunoe. Potong bebek angsa, angsa di kuali. Nona mita dak, beu iték angsa, si hanjeuet meuiték ie pih. Dek ka jipotong iték ie hanjeuet. Iwoe aneuk ipeurunoe bak tanyoe, iwoe aneuk yak kheun ikeue tanyoe, "Mak, tadi kan kakak kan diajarin lagu di TK kan balonku ada lima," kheun ayah, "Keuji kheun aju." Balonku ada lima. Geukheun lé ayah, "Ka jalét ma ku." Hana ku. Dek bak TK, dari poh 7 sampai poh 11, ék taduek bak TK. Apakah TK itu salah? That is not wrong. Nyan hana salah. Hana salah, tidak salah. Yang salah kita memilih-milih bak TK poh 7 sampai poh 11 ék taduek, bak balée beuet aneuk geutanyoe poh 7 meugreb dari rumoh gadôh, poh 11 ataupun poh 10 woe beuet. Na tom nak preh lagée bak TK keunoe dayah? Na tom nak duek? Na? Hana. Padahai bak TK macam geupeurunoe inoe bak TK. Bak dayah macam geupeurunoe, bak TK pih na geupeurunoe, inoe pih geupeurunoe, macam geupeurunoe. Aneuk geutanyoe, anak-anak Nabi tiga laki-laki. Pertama, Abdullah, Zainab, Ummi Kalsum. Ya, ni Umi. Abdullah. Aminah. Abu Thalib. Khadijah. Nah, hayeue neudeungoe. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Innaka laminal mursalin. Teungab beuh, ka deungoe ma ku. Bèk neublueng, bèk neublueng, kutiyueb nyoe. Deungoe ma ku, deungoe ma. Duek, duek, duek. Sambung, sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Bèk lé, bèk lé, bèk lé. Na meuri, na meuri, na meuri. Geukheun lé ureueng inong, "Alah, hai Teungku. Keu kamoe payah-payah keu aneuk miet mudah, deungoe nyang payah keu aneuk miet." Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Khalaqal insan. Teungab, ka deungoe yah kipai. Na nyang peugah jaroe, bèk keunoe, Teungku, bèk keunoe, bèk keunoe. Neu, aneuk geutanyoe hebat. Jangankan nyan dumpu je, boh até gadôh. Hai. Trok boh até gadôh jih, boh droe gadôh, na pike jih. Hei kalon sultan, sungguh sakit di ulu hati abang galau. Hai. Bèk lé, na beureh inoe, dumpu gubernur. Mata mirah. Leumah Bang Dola, Nek. Ha, tu. Oh, Dek Tia Monica. Oh, Dek Tia Monica. Tia Monica ureueng jitari. Tia Monica aneuk Pak Mantri ngon aneuk. Kau pi dakwah ke, ha, jalan. Maka hebat anak kita. Trok bak Tia Monica jih. Gara-gara sebotol. Ka, kasih, kasih. Trok bak sibotol ka jih hana cerita. Maka artinya apa? Anak kita yang hari ini, Mi, aneuk geutanyoe uroe nyoe nyang ka tajok keunoe, yakinkanlah, mereka nantinya 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun nantinya, kita akan mati meninggalkan dunia ini. Merekalah yang akan menggantikan posisi-posisi yang terbaik. Geutanyoe mandum maté singoh tawoe bak Allah. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, pageusyi. Kema. Maté tu. Pimpinan dayah. Kema. Tu thèk lidah tu. Nyang dakwah. Habéh. Hai trok nyang dakwah maté ka hana pat peugah haba ku. Maka watèe maté kita bukan selesai, ka lagèe maté bui. Maté geutanyoe ka lagèe maté bui. Ka lagèe maté kaméng, ka lagèe maté manok. Maté manok selesai, maté bui selesai, maté tanyoe belum selesai. Masih banyak jalan yang kita tempuh. Maté teuh, iman berkata, percaya kepada hari kiamat, percaya alam barzakh. Lam kubu geutanyong, phon talôb lam kubu geutanyong, "Man rabbuka?" Harus beujeuet tajaweueb, "Allahu Rabb." "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." Han jeuet takheun teungoh, "Man rabbuka?" Kamu nanya. "Man nabiyuka?" Kamu bertanya-tanya. Malaikat kon cara ma teuh. Malaikat kon cara ayah teuh, geuseupot ngon kupiah teuh. Maka watèe maté geutanyoe, beutayakin geutanyoe adalah akan tawoe bak Allah. Mi, meunyoe na aneuk tajok u dayah, dia yang akan menjadi doa. Mi, lôn tanyong bak droen, jaweueb nyang jujur. Andai kata droen maté neumalam nyoe, wa bakir Allah, wa bakir neuh. Maté neuwoe bak Allah, ék neuyakin lakoe neugeutem baca doa? Ék tayakin lakoe geujak baca doa? Han mi akai lagée burông punjôh dum. Hana ka teumé jak baca doa geutanyoe. Cit meudoa, "Ya Allah, kudré maté jih, ya Allah, kudré maté, ya Allah." Mah hana geupeudeuh sagai. Ka lom ék mi, hana lakoe geutanyoe ka meudoa, gak duek meuti lam musala geumeunang, "Ya Allah, neubi peurumoh lôn, ya Allah, nyang ka neuba baroe, ya Allah. Beutamong syeuruga, ya Allah, beuteupang ngon peurumoh Fir'aun, ya Allah." Hana. Neupatéh mi hana. Ho neubang, ho neuyah. Lôn tanyong, maté geutanyoe malam nyoe, tawa bak Allah, ék tayakin peurumoh dibaca doa? Han. Peurumoh geutanyoe hana peureulée keu geutanyoe. Istri kita nggak butuh kita, Bang. Istri kita nggak butuh kita, Bang. Istri kita butuh uang kita, Bang. Na péng abang sayang, hana péng abang tendang. Istri kita, Bang, bukan Rita Sugianto, Bang. Meunyoe Rita Sugianto jeuet, "Aku tak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang kuharap kau pulang dengan membawa kesetiaan." Rita hana peureulée sapeue. Rita geutanyoe i rumoh. Lom göt jab ban honda teuka idong ikut jeulak meunoe idong. Aku tak minta dirimu, yang kubutuhkan isi dompetmu. Péng, Bang. Bék lé, droeneuh mi nyoe péng lam ulée neuh. Nyoe, kon, lôn tanyong. Mi, droeneuh peue neupiléh péng, peue neupiléh lakoe? Hah? Cukup gawat pertanyaan kah? Peue neupiléh péng, peue neupiléh lakoe? Lakoe, bèrèh ureuëng gampông nyoe, lakoe. Geupiléh lakoe, bék lé. Andai kata kheun malam nyoe lé lakoe, "Dek, nyoe pat péng 30 juta lôn jok bak gata, lôn neuk jak u Medan 3 minggu." Peue neucok péng 30 juta, peue neutham lakoe bék bijak? Kon péng lam utak ni cit. Teutap péng. Maka istri kita, péng, péng ngon méuh. Maka peurumoh geutanyoe sakét-sakét, bang, bék neumé rumoh sakét, han puléh, bak toko méuh cit mé. Teungoh teupeuk kuyok, puléh. Maka watée mupake-pake geutanyoe bi, lakée meu'ah, geutanyoe kon sering mupake ngon peurumoh teuh. Peulom ka jeuet keu abi-abi ikot teuga mupake geutanyoe. Peurumoh tanyoe cemburu that, bang. Nyang ko, ilôn ko brat cemburu peurumoh lôn. Peurai hi lôn ka hana moh tangoe nyoe. Pi sabe peugah lé peurumoh lôn, "Abi, ku tahu dirimu sudah viral sekarang. Di YouTube ada dirimu, di Facebook ada dirimu, di TikTok ada dirimu. Ku tahu kau sudah viral. Kumohon pada dirimu jangan selingkuhiku. Andai kata engkau selingkuhiku, nyan-nyan kukoh, nyan bak tamah nyan sakét that. Nyan bak ujong nyan sakét that, bang. Bak kheun nyan-nyan kukoh, hang meuho-ho teuingat. Baroesa keujadian di daerah Bogor. Sidroe ureueng inong, sidroe ureueng agam. Ureueng agam nyan ka lheueh tham lé peurumoh, "Abang, jangan memelihara burung, Bang." Ipeulara burung, burung, cicém, cicém. Cicém, oh, cicém. Keupeue neukhém tadi? Nyoe cerita beutôi kon hoak nyoe. Di Bogor. Na neutupat lé Bogor bèk hèt tapeugah. Aceh Tamiang belok wie. Bogor. Keujadian teungku. Ikheun lé peurumoh, "Bang, jangan melihara burung, Bang. Abang kerja, Bang." Ikheun menurut tulisan, kon bahasa tabaca lé tanyoe. Dudoe-dudoe hana ideungoe lé lakoe. Hana ideungoe, mumpung peuke deuh, beungoh prap geubeudôh ka gadôh burung gobnyan. Karena ureueng inong lakée meu'ah, "Bang, ingat, perempuan itu makhluk halus, Bang. Ureueng inong makhluk halus, ngon Iblih halôh gobnyan. Kok halôh ureueng inong?" Maka geutanyoe kon sering tameupake-pake ngon peurumoh, sabe meupake. Iroe ka rot tiep uroe meupake. Nyoe ku bèk tapeugah göt that, hana sama si mandum peukateuen. Hana teungku. Milanya ujong. Péng ka lheueh tajok lagèe mai silong. Bukai lé. Teutap pake. Maka watèe pake-pake konsep yang harus ada pada diri kita, péng beuleu. Sabab ureueng inong leumah ngon péng. Lôn ka lheueh lôn praktek, demi Allah lôn praktek. Ikheun keu lôn barangkali kupeugah droe Nabi, bèk telat that, tapi telat, lôn senyap bak lôn, tapi nyan demi peugah haba deh, radio bro, pada demi peugah. Ha, demi peugah haba deh, kusuk ju péng 100, prak. Nyan leumoh, po leumoh, leumoh aju. Kang, kalau bunga, WA lah, peugah kan, cok 100 teuk jelok lok. Nyan po leumoh beuet aju. Nyan kan kalau bunga, WA, saboh mantong peugah lôn inoe, lôn inoe, bèk susah lôn lah. Lôn hamba oh, ku meusti geuri ureueng susah na mangat, meu ku éh han deungoe mai, peugah han deungoe. Han deungoe ku éh, han deungoe ku lôn. Tacok 100 teuk, plak. 300 bak babah, 300 ikheun bak ujong, ya ta éh, ya kai pakai éh. Maka péng uroe nyoe, péng. Maka hari ini, maka mi, tanyoe maté gohlom teuntèe lakoe dijak baca doa. Meunan cit geutanyoe lakoe maté teumalam nyoe gohlom teuntèe peurumoh dijak baca doa keu geutanyoe. Tapi meunyoe maté geutanyoe mak, maté geutanyoe ayah, malam nyoe maté, yakinkanlah anak kita akan mendoakan kita. Ibaca doa lé aneuk nyoe, "Rabbighfirli warhamni." Ha, doa-doa seumayang ka kiring keu yah juga. Beuh tabuta tu. "Rabbighfirli waliwa." Kok seunang teuh, mak? Mak, lôn tanyong, maté droeneuh, mak, nyang seumanoe aneuk teuh na seunang neuh, mak? Na seunang? Seunang. Seugôt-gôt geutanyoe nyang maté, yang memandikan kita adalah keluarga kita. Seugôt-gôt geutanyoe maté, nyang seumanoe geutanyoe, jeunazah geutanyoe keluarga teuh, aneuk teuh, kak teuh, lakoe teuh dan sebagainya. Nyan seugôt-gôt ureueng seumanoe. Pakon? Dikala terdapat aib pada tubuh kita, mereka akan merahasiakannya. Meunyoe roh gob seumanoe pulang musoh awai meuramah. Na teumeupaké ngon peurumoh Teungku Imum tu. Ban meuninggai Kak Ni contoh. Prap Kak Ni meuninggai, geukheun lé peurumoh Teungku Imum, "Ma, ék li ya." Ada selidah ke ma ko. Rata uroe ka jungkak keung keu gob tapi. Opo ya Allah, beuraya kurab kau. Nyan rata ureueng nyang peugah kurab bak punggong tu. Pakon? Karena bukan orang kita yang, tapi meunyoe aneuk teuh seumanoe, kok gob, Pak. Icok ié plè bacut-bacut. Iplè ié. Bismillahirrahmanirrahim. Kun hadzal ma baridan wa salaman ala ummi. Prap, iplè ié, prap, iplè ié teuh boh teuh. Ikheun bak mak. Neutheun beugöt mak boh. Untông hana teuôt lé mak göt. Nyoe rôh teuôt taplueng tanyoe. Hana teuôt prap. Maka jih huköm. Huköm bi saleuem na lhèe boh. Saleuem. Saleuem na nyang saleuem sunnah bi wajéb seuôt. Na nyang keudua sunnah bi hana wajéb seuôt. Na nyang saleuem keulhèe wajéb bi hana wajéb seuôt. Saleuem nyang sunnah bi wajéb seuôt meurumpok. Idza liqa'i, apabila geutanyoe meurumpok, bainal muslim, di antara geutanyoe muslim, meurumpok sabe-sabe muslim, bi saleuem, "Assalamualaikum," sunnah hukumnya, seuôt wajéb. Walau aneuk teubi saleuem di rumoh, thok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Iroe mak seuôt, "Kumsalam." Bèk na kheun, "Assalamualaikum." Tamong aju, kong, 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 luwa na. Bèk meunan. Hukumnya sunnah, jawabnya wajib. Na nyang saleuem saboh teuk, sunnah bi hana wajib seuôt, ho tajak bak kuburan. Jak bak kubu, hukum jih sunnah, bi saleuem. "Assalamualaikum ya darul mukminin rahimakumullah." Bèk na preh geuseuôt, han geuseuôt. Man han geuseuôt, teungku geuseuôt. Man dijeuet dong. Bak tajak tanyoe bak kubu, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Geuseuôt lé ureueng kubu, "Waalaikumsalam ya ahli dapur." Ho dan neuk guru. Na saleuem saboh teuk wajéb bi, hana wajéb seuôt. Saleuem pat bak seumayang. Bak seumayang. Neu, "Innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah." Na tom ngon idéh tu, "Waalaikumsalam." Nah. Nah. Hana. Lhèe boh. Maka watèe maté geutanyoe iplè ipeugah. Ipeukafan geutanyoe. Lheuh ipeukafan geutanyoe, imè bak kubu ipeutreun bacut-bacut. Lheuh subè ngon tanoh ipeuduek bacut-bacut, icok aneuk batèe sineuk. ipeuduek bak ulée sineuk, bak gaki sineuk, icok bak lawah, iglong sibak, bak jih sibak, iduek ibaca Yasin. Sira ibaca iklik, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal, sampai ibot jaroe. Allahumma ja'al qabri. Tameulakée. Putra, ya Allah, neupeujeuet kubu mak lôn, ya Allah, saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neupeujeuet saboh lubang daripada lubang neuraka. Ya Allah, neujaga mak lôn beugét, ya Allah. Sebagaimana mak lôn, ya Allah, ka geupeulahé lôn, ya Allah, dari ubit lôn, ya Allah, hingga rayeuk lôn, ya Allah. Brat that peungorbanan mak lôn keu lôn, ya Allah. Neupeujeuôh azeueb Droeneuh, ya Allah, keu mak lôn, ya Allah. Innaka ghafurur rahim. Allahumma ghafir laha. Ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn. Warhamha. Beuneugaséh keu mak lôn, ya Allah. Aneuk teubaca doa, Mi. Na seunang neulôn tanyoe? Na seunang, Mi? Pat tateumé aneuk nyan? Peue bak internet? Bak dayah. Intat bak dayah. Bék sampai geutanyoe aneuk na limong boh bak dayah meusidroe tan, lalée bak sikula mandum-mandum, watée maté geutanyoe mi lakée meu'ah. Maté geutanyoe nyang na jeuet siklik jih. Ka maté mak kée. Ka lheueh kupeugah bak mak, kubi pajoh boh panah, gobnyan mangen geukarat sin. Nyan ka keumah aneuk. Iron keudroe ni na. Ka lheueh kupeugah baroesa kuyue cok Honda, Scoopy mantong. Sibuleuen tatôb 800, nyoe Nmax cit. Sijuta 200 sibuleuen, ma ni ron keudroe ni na ngon tôb kée nyoe. Geukheun lé nèk sampéng, "Alah ya aneuk, bék kaklik, neuk ai bék kaklik." Gob han geubi klik, nyan geuklik laju. Ka cok Quran ka baca, ka baca peue-peue manjieue keu neuphui jeunazah yah keuh. Neuphui jeunazah ma keuh. Neucok ju keunoe bak Yasin neulom. Iji Yasin hantom miyueb. Bismillah ngon auzubillah mubalek-balek keuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin, oh. Tang-tang Yasin kan cara ma. Wal Qur'anil Hakim. Itôb ju Quran. Meucukok jih apai peuratan jih. Innaka laminal mursalin. Ala siratil mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Geutôi lé nèk sampéng. Amin. Lam Yasin na amin. Nyak jeuet geubeudôh jeunazah geutrom geulop kupiah teuh. Maka mi intat aneuk bak dayah. Neuk, beusayang keu mak, beusayang keu yah. Pakon? Karena ridallah fi ridha walidain, wa sakhtullahi fi sakhtil walidain. Ridha Allah tergantung pada kedua orang tua, dan murkanya Allah juga tergantung pada murka orang tua. Maka beugöt. Geutanyoe ngon mak beugöt. Lhèe droe harus beugöt lam donya nyoe. Po ma deungon ayah, lhèe deungon gurèe, ureueng nyan ban lhèe meubèk. Hai. Abi. Cina nyang kiban ka? Kon cina nyang kiban ka? Awak habis betul ya? Teungoh 10, poh 10, poh 11. Poh 11, 15. 15 minét teuk paih 2 jeuem. 2 jeuem, ka. 15 minét teuk. Meunurot anggaran niet. Bukai lé. Ék na ka tanyoe. Ka. Poma deungon ayah, lhèe deungon gurèe, ureueng nyan ban lhèe meubèe tadot-dot, meunyoe na salah, meu'ah talakèe, peumiyueb ulèe, tacôm bak tuot. Maka geutanyoe beusayang keu mak ngon ayah. Kemudian, lé geutanyoe bersama, malam nyoe taperingati Maulid Nabi. Peue treuk nyang jeuet tacok bak Nabi, bahwasanya Nabi na neukeubah, peue treuk nyang neukeubah lé Nabi, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama adalah pewaris para nabi, dan geutanyoe, droeneuh mak, nyang jak-jak beuet majlis taklim, nyan beuet nyan bèk neupri-pri. Pakon? Tarku ta'allum kabirah, meninggalkan beuet dan meninggalkan seumeubeuet adalah dosa yang paling besar. Maka droeneuh mak neujak beuet. Walau trok bak beuet hana neujak beuet, arti jih teungeut. Droeneuh hék that, teutap jak beuet. Pakon? Karena adak hék geutanyoe watèe tajak beuet geubi pahala beuet lé Allah Taala. Igob meuseujid geude teungoh ibeuet, droeneuh deungon seumeuplah. Kon sering meunan? Igob teungoh seumeubeuet, tanyoe seumeuplah hék that. Igob teungoh ibeuet, "Bismillahirrahmanirrahim. Kitabut Taharati," bermula ini itu satu pasal. Halo? Tamri kontak ni. Kontak dah mak ya. Halo? Halo? Eh, napa garuh? Oh, kan. Kontak dah mak ya. Hah? Apa? Oh, ci gantoe mit tanyoe dah. Meutrut-trut dah. Ada berapa? Apa-apa dia. Halo, cek. Kameramen, cek. Halo, cek. Halo. Halo. Bukai lé. Mi. Igob teungoh ibeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabut Taharati. Bermula ini tu satu pasal pada menyatakan bab taharah. Droeneuh jak beuet, tapi kon jak beuet, na éh. Contoh. Igob teungoh ibeuet, droeneuh deungon seumeuplah. Ladôm na ureueng su nafah lagèe bui mulhôi lam uteuen. Macam dum. Pajan jaga, geutôb kitab lé gurèe. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi marji' wal ma'ab. Prup jaga. Teungku tôb kitab, droeneuh jaga. Cukèh ngon sampéng. Hai, hana beuet uroe nyoe. Padahai sijeuem siteungoh teungeut. Dumna geubi pahala lé Allah, kamisli sawab muallim, lagèe pahala gurèe seumeubeuet. Cuma faedah jih meunoe sagai, meunyoe teukeudi geutanyoe teungeut bak majlis taklim, pahala sama geubi lé Allah. Tapi, peungeutahuan geutanyoe nyang berbeda. Lagèe contoh geutanyoe taék moto, dari Peureulak taék moto taneuk jak keudeh u Alue Putéh. Dari phon di Peureulak inoe tajieb antimo teungeut teuh, trok Alue Putéh baru dipuwoe lé keuneuk, ka trok ipeugah. Sama trok, sama ngon ureueng hana teungeut. Tapi di ureueng teungeut le peue geukalon. Geukalon ureueng meukat pisang di luwa, geukalon ureueng meukat cindoi, geukalon gob mupeuke, macam geuteumé kalon. Tujuan sama trok, saboh teuk teungeut. Tapi gobnyan hana peue geukalon. Artinya peue? Teungeut ngon jaga sama geubi pahala lé Allah. Kiban? Oh, gantoe nyoe beutôi. Ti meutrek-trek, ha. Lagèe gontak meunan. Trek, trek. Babah-babah ngon awak nyoe. Satu kajian. Geubi pahala sama lé Allah. Teungeut. Kemudian maté teuh. Maté bak majlis taklim, kataballahu kana minasy syahidin, geutuléh maté syahid lé Allah. Di rumoh gohlom syahid, caheueng ka teuntée. Maté syahid. Maka geubri pahala lé Allah. Maka droeneuh mi, jamaah-jamaah nyang beuet, beuleu. Jak beuet lagée biasa meunan cit droeneuh ya. Na majlis taklim, na geubuka lé Abi, noe na beuet, hadirkan diri pakon. Salah saboh bukti geutanyoe cinta deungon Rasulullah, tajak ikot pengajian. Pakon? Karena Nabi hana geukeubah harta. Nabi nyang neukeubah adalah al-ulama, teungku-teungku, ulama-ulama, pimpinan-pimpinan dayah, nyang keunyan nyang geukeubah keu geutanyoe banmandum. Meunan cit droeneuh mak, beugöt dalam tingkah laku. Meunan cit droeneuh mak, beugöt pakon? Karena dasar pertama sekali, droeneuh ureueng inong geupeuék harga sehingga nilainya sangat mahal. Sehingga Allah Ta'ala, sigohlom lahé Nabi Muhammad, droeneuh ureueng inong sedikit pun tiada harga, lakée meu'ah. Droeneuh ureueng inong sigohlom lahé Nabi, lakée meu'ah, meubacut hana harga. Pajan meuyum ureueng inong, óh lheueh lahé Nabi Muhammad. Watée ka lahé Nabi Muhammad, droeneuh ureueng inong geuangkat deurajat. An-nisa imadul bilad, ureueng inong tiang gampông. Bahkan Al-Quran geuabadikan lé Allah Ta'ala dalam surat An-Nisa. Ureueng inong na dalam Al-Quran surat, geutanyoe ureueng agam lakée meu'ah, hana surat Ar-Rijal. Hana peue jak seutôt nyan, hana. Tapi ureueng inong na surat An-Nisa. Bahkan hadis Nabi, "An-nisa imadul bilad," ureueng inong tiang gampông. Apabila ureueng inong göt, göt gampông. Apabila ureueng inong brôk, brôk gampông. Göt kon bak muka, lakée meu'ah. Pulo muka-muka lawét nyoe nyang muka banjir tu. Maka meunyoe dibri aneuk muda peureulée teutôt-teutôt dara barô keu lam buleuen nyoe. Skincare hana takirém lé. Ta-COD hana trok. Muka keu lagée boh tutui tu. Peulagak ureueng inong kon bak poles bak muka, lakée meu'ah. Ladôm ureueng inong muka putéh tari, geutanyoe cukup tari geupakée skincare. Hana skincare geupakée meong. Hana meong geupakée budak Putri Mustika Ratu, putéh muka, la ilaha illallah, ka itam takue. Ladôm geupakée budak My Baby, putéh muka, ka itam gaki. Nyoe ku, ladôm geutanyoe watée takalon ureueng inong galak, di geutanyoe muka putéh, la ilaha illallah. Itu bitu lah bah. Masya Allah, cantiknya. Lagak ju geude takalon, la ilaha illallah, muka kok putéh. Taeu gaki, subhanal malikil ma'bud. Ubena bawon na bagi kat nyan ku. Maka kon bak muka, pat cit bak perkataan. "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairat au liyasmut." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulullah, maka hendak berkata baik ataupun diam saja. Maka droeneuh ureueng inong, al-um madrasatul ula. Ibu adalah sekolah pertama bagi si anak. Mak, droeneuh ikula pertama bagi si anak. Aneuk geutanyoe ikula phon kon bak TK, kon bak SD, tapi pat dasar daripada orang tuanya. Bak mak. Dari mana? Dari ayunan. Dari lam kandungan. Bahkan ureueng-ureueng awai cit geupeugah watée mumè geutanyoe umu 6 buleuen, 5 buleuen geubaca surat-surat Yusuf supaya aneuk geutanyoe aneuk ganteng. Mairon teungku hana geuganteng hi, kok itam hi, lôn kon Yusuf geubaca tabat yada jameun. Nyang keumeunoe hi taju. Maka baca. Meunan cit droeneuh mak, peureulée beumudah rezeki, baca surat pura Al-Waqiah. Bék lé mi, droeneuh hawa neujak u Tanoh Suci? Na hawa neujak umrah? Hawa. Peureulée péng kok le, kiban cara teungku beuleupah, amalkan lhée boh surat. Surat nyang pertama, baca surat Al-Waqiah. Lheueh seumayang, baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa'atiha kadzibah, khafidatur rafi'ah, idza rujjatil ardu rajja." Sampai habéh. Oman teungku ka lheueh kubaca, teungku hai patéh ka surat nyan. Baca surat Yasin. Lheueh seumayang baca Yasin, "Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin," nyan pih hai patéh. Al-Waqiah, surat Waqiah pih hai patéh. Surat Yasin pih hai patéh. Surat nyang keulhée, surat tanoh. Surat keulhèe, surat tanoh. Nyan insya Allah, ka han patéh surat Yasin ngon Waqiah, ka na surat tanoh, insya Allah lewat. Maka lé geutanyoe bersama amalkan dari ayunan. Peuratéb-peuratéb aneuk miet ngon kalimat tauhid, la ilaha illallah. Kalimat thaibah beukai tamaté, han ék takheun ka deungon lidah. Allah, Allah, ingat lam hati, ha illallah, la ilaha illallah. Beumeutuwah sibijéh mata, taéh laju beurijang-rijang, taéh sayang lam ayôn ija, ha illallah, la ilaha illallah. Ajarkan anak kita ilmu tauhid. Lam ayunan ka tapeurunoe ilmu tauhid, insya Allah dia nantinya akan menjadi orang hebat. Maka nèk-nèk geutanyoe jameun geupeurunoe meunan. Mama lawét nyoe lakèe ma. Mama 2024, 2025, cara peuratéb aneuk macam. Peulom na ayôn listrik, model teugon yok-yok keudroe. Tit teugon, "Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you." Tu tanyoe hana geuyue nyan. Habéh lagu nyan ka lagu laén lom, macam tu. Ladôm na nama nyang ilhak bacut, cok aneuk iklik teubiet. Eh, ju lah, yue. Cok aneuk, puang meutumpol lé. Eh, ju. Batat lagèe yah kika. Asai ka batat aneuk miet, yah teubiet balè. Nyan hai kupike aku. Asai ka batat aneuk miet, tapi yah lagèe batat lagèe yah kika. Eh, ju. Ye, eh, ayo, yo, yo, dan. Eh, ju, eh, ju. Eh, ju, eh, ju. Meuhambo tu. मुस्कुराने की वजह तुम हो, गुनगुनाने. Di aneuk laén. Ikheun lé, "Eh, ju, kugidam di lidah. Eh, ju." Manyak-manyak paléh. "Eh, ju." Ada buhek gok-gok gara-gara ka. "Eh, ju, eh, ju." Tu ayun tu. Lagu laén lom. हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो। तेरा भी मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी, अब तुम ही हो। Arti dan ada pun dia. Pai arti jih, mak ka yah ka sama pungo. Ka ngon mak ka sama-sama, sama pungo. Maka peuratéb, peuratéb, "Oman teungku, ilôn teungku hanjeuet ku meunan, kupakai irama droe, ku jeuet." Jeuet. Bak seulaweuet Nabi, macam model irama jipakè. Maka neupeugah lé Nabi, "Sallu alayya walau birriya." Salatlah olehmu, selawatlah olehmu akan diriku, walau engkau dalam keadaan ria. Jeuet. Seulaweuet ju kiban galak teuh, ilôn teungku hanjeuet ku irama nyan, irama dangdut jeuet, jeuet. Jeuet. Keu nyoe irama, irama dangdut. Sallallahu ala Muhammad. Ayo. Sallallahu, sira nama gun. Seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Rasa kuah. Masin. Sallallahu. Cok ibu. Alaihi wasallam. Jeuet. Macam model ni. Salli wa sallim. Jeuet. Oh, ngon teungku hanjeuet, ku meunan, teungku irama duha-duha, ju jameun jeuet, jeuet. Lagèe droeneuh nyoe. Al-Fatihah ala nabi khatimi rusulil kiram. Jeuet. Tapi duha ni ju inan. Dumpeue irama jeuet. Nyang hanjeuet bak beuet. Nyang hanjeuet bak beuet, nyang hanjeuet bak azan, nyan hanjeuet. Bak beuet tapakè irama meusti lagèe irama pura meusti, lagèe irama tok daboh meusti. Irama saman. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. He rabbil, nyan hanjeuet. Nyan hana trép beureueng lanteue. Meunan cit bak azan nyang pakè irama dangdut hanjeuet. Maka bak azan na irama roh, nama sighah, bayati dan sebagainya. Lagèe biasa ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Irama Indosiar. Irama ya Rab, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Irama ya Rab. Irama gampông nyoe, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe irama gampông nyoe, Hayya 'alas shalah. Teuingat gurée nyang pat meukumat beko tupot-tupot. Geukheun lé peurumoh ubak lakoe, "Abang, di meulasah ka azan abang, hana neujak seumayang abang." Geukheun lakoe, "Hai deh, pakon bang, malek mawöt bak pintoe keudua." Nyan azan di gampông nyoe, jeuet pakai. Han jeuet pakai irama dangdut bak azan. Ho ka aneuk muda, deuek bèk na reuncana azan singoh pakai irama dangdut bak meuseujid, jak ju. Kheun mandum imum, toh kèe azan singoh. Han jeuet bèk kah azan, minah keunoe. Duek tapak minah nan. Teubuek kèe keunoe singoh, macam di droeneuh. Ban jeuet keu teungku imum paléh droe, minah nan. Cok ju miet meuazan teuk. Bèrèh, dumpeue irama jeuet meuazan teuk. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Geukheun lé teungku imum ayub, ku di alam kula, ku di alam kula. Nyan jeuet. Maka kalau selawat, droeneuh mi buet droeneuh seulaweuet lagèe biasa. Nyang han jeuet tamah. Lagèe mah, lagèe nèk-nèk geutanyoe jameun, kon salah, tapi salah. Nèk-nèk geutanyoe jameun keunan teugayeuen aneuk miet. La ilaha lông ha illallah. Geupakèk lông. Soe yue nyan? La ilaha ku ha illallah, ku ha illallah. Soe yue nyan? Bèk na lé nyan. La ilaha illallah aju. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ladôm na ulo, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Keu Rasulullah. Ladôm na ureueng meuseulaweuet teungku hana geuturi ata Rasulullah, ata Muhammad hana turi nyan. Na ureueng meuseulaweuet ureueng mita seudeukah. Jak mita seudeukah ureueng. Bi seudeukah bacut teungku meuseulaweuet deungon meuseulaweuet. La ilaha illallah, Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. La ilaha illallah, illallah, Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Tok peugah. Nabi Muhammad kon aneuk Rasulullah. Nabi Muhammad aneuk Abdullah bin Abdul Muttalib. Rasulullah geular. Maka beumu'oh. Lagèe ureueng kheun lam Yah Talim, "Ya Talim qatu Taha mutlaqan abada wa matasa, aba aslam fi maza zamani." Nabi hantom neumeulumpoe, ka nyoe. Nyoe meunan. Nyoe meunan. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Bèk lé, soe peugah Nabi hantom meulumpoe? Soe peugah? Oh, soe peugah? Soe peugah Nabi hantom geumeulumpoe? Itanyong lé ureueng, "Hom, ka meunan ju teungku?" Han jeuet meunan. Setiap ka takheun wajéb mempertanggungjawabkan. Watèe itanyong lé gob, nyoe ka lé itanyong, na tanyong. Na tanyong ka? Hana kan, lagèe biasa. Nabi hantom neumeulumpoe, soe peugah? Nabi na geumeulumpoe. Nyang hana bak Nabi lam yahtalim, ihtalama, yahtalimu, ihtilaman. Nyang meunyoe kamoe beuet si kamoe phom, ihtilam. Mimpi basah. Memang hana ureueng kheun, Nabi hantom mimpi basah na. Na ureueng kheun nyan. Nabi hantom mimpi basah malam uroe seulama-lama na. Hana, tapi geupeuhaloh bahasa. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Neuseumeungop Nabi pih tan nibak jameun seupanjang mata. Até Nabi hantom teungon nyang na teupen cit kulét mata. Meubayang tan dalam uroe, hireuen laloe takalon rupa. Watèe neuduek lam kawan le, manyang bahô di Saidina. Yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Nabi hantom neumeulumpoe. Na. Tah bukti na neumeulumpoe, bak siuroe Nabi neuéh ateueh leumong Siti Aisyah. Neuéh ateueh leumong Siti Aisyah. Watèe neuéh ateueh leumong Siti Aisyah, geulambaikan tangan lé Rasulullah. "Khadijah, Khadijah, Khadijah." intazirni, intazirni fil jannah. Khadijah, Khadijah, tapreh lôn lam syeuruga, tapreh lôn lam syeuruga." Nabi teungeut, geuéh ateueh leumong Aisyah. Mirah muka Aisyah. Bék lé, contoh lakoe geutanyoe. Geuéh ateueh leumong geutanyoe, geuhôi ma aneuk miet laén, "Oh, Mariana, oh." Droeneuh nan Linda contoh. Ataupun Kak Bungsu. Nan geutanyoe Kak Bungsu, lakoe neuh woe keureuja hék geuéh ateueh leumong droeneuh. Prap teungeut teungoh neumat-mat neugeusuk ulée geubeuet jaroe lé lakoe droeneuh. "Oh, Mariana, kapreh lôn, kapreh lôn." Nyang kiban peurasaan neuh? Neuglueng. Gawat that goh. Neupoh. Neupoh. Tapi Aisyah tidak. Ha, ni beda Aisyah ngon geutanyoe. Aisyah watée meunan mirah muka Aisyah. Tapi hana geupeugoe Nabi, prap barô jaga Nabi. Watée jaga Nabi geukheun, "Ya Humaira, wahai merah kemerahan." Nabi, maka geutanyoe lakée meu'ah. Sunnah menyembunyikan nama istri kita pada orang lain. Ho geutanyoe ureuëng agam. Hanjeuet peugah nan peurumoh geutanyoe bak ureuëng agam laén. Hanjeuet, maka hôi nan peurumoh dengan kata-kata yang lembut. Meunyoe kamoe-kamoe teungku hôi keu peurumoh Ummi, gobnyan geuhôi geutanyoe Abi, alah, la ilaha illallah. Lagée teugidam tu. Abi, nang hôi Abah, Abati dan macam-macam. Nyoe droeneuh pura neuhôi Abang, tanyoe hôi keu peurumoh Adék. Na nyang hôi hai euk. Di peurumoh euk, euk hai. Macam tu na nyang hôi beb. Beb. Blah deh bob. Na nyang hôi mami, blah deh papi. Watée beungéh, pipa. Watée gét, papi, watée ka beungéh, ka pipa. Sunnah menyembunyikan nama istri kita pada orang lain. Bék peugah-peugah nan peurumoh droe bak gob. Maka geutanyoe sunnah hôi nan kuniah. Bahasa-bahasa yang lembut. Tahôi keu peurumoh teuh sayang, ko ma, ko béré. Di peurumoh geutanyoe lagée keunong GLM bak rueng. Nyan mi ka? Bék lé, droeneuh mi meusti dikeudi kamoe woe eunteuk. Meusti lakoe geutanyoe neuwoe geuhôi droeneuh teuh. Cinta, kiban peurasaan neuh? Kiban peurasaan neuh? Hah? Kiban peurasaan geuhôi droeneuh teuh geuwoe teuk, thok-thok pintoe. "Assalamualaikum, cinta." Prat neubuka pintoe, "Nak lét ma neuh?" Cinta nyoe cinta jih, breuh na. Cinta nyoe cinta jih, miah lé. Bék meunan. Beuleumbot. "Assalamualaikum, cinta." Bah kheun lé lakoe geutanyoe, droeneuh pih beuleumbot. "Waalaikumsalam, cinta," cit na. "Waalaikumsalam, sayang." Alah, hai Teungku, malée di eu lé aneuk teuh. Peue malée di aneuk droe teuh? Icukéh lé aneuk. "Bapku make." Béré dah. Lagée Syahrul Khan ngon Pretty gitu. Béré ku. Maka berikan, hôi ju. Maka Nabi geuéh, geuhôi, "Ya Khadijah, intazirni fil jannah, tunggu aku di syurga." Maka geubeudôh Nabi, maka Nabi na neulumpo. Neuéh teuh, pram neuéh, pram jaga geuhôi, "Ya Humaira," karena mukanya merah kemerahan. Ladôm geutanyoe meunoe, bang, ladôm saking jujur geutanyoe sakét até peurumoh. Meuseu peurumoh geutanyoe putéh teuh, "Oh, dek putéh, oh," nyan seunang até. Tapi ladôm peurumoh geutanyoe itam dongkor hi. Coklat lom. Ha? Peulom teungoh banjir tau. Ukuran taboh handbody 18 boh taboh teutap lhu teuh. Ha, peulom lagée baroesa 3 minggu hana manoe tu. Nyan tahôi até peurumoh teuh, tanyoe tujuan jujur, tapi sakét até peurumoh teuh. "Oh, dek kléng, oh," tahôi. Nyan ureueng inong geukheun, "Alah! Kléng! Malam nyoe kléng, lapan boh ka ba si kléng nyoe. Malam si kléng nyoe meu-ôk hai dibée peuleunapa." Nyan panyang laju ureueng inong, bak ureueng inong panyang laju bahasa nyan. Maka jujur geutanyoe nunggu, sakét até gob. Tapi Nabi jujur Nabi, istrinya senang. "Ya Humaira, wahai merah kemerahan." Geukheun lé Khadijah, geukheun lé Aisyah, "Ya Rasul, droeneuh éh teulumong lôn, ya Rasul. Tapi neuhôi peurumoh phon, ya Rasulullah. Pakon neuhôi gobnyan, Nabi? Neuéh teulumong lôn, meudeh lôn neuhôi." Geukheun lé Rasulullah, "Wahai istriku tercinta, kon sengaja lôn hôi, Bunoe leumah dalam lumpoe lôn, leumah dalam seuneungeut lôn, bahwasanya Khadijah teungoh lambaikan tangan kepada diriku di syurga. Geuceurita teuk, "Wahai Aisyah, tahukah dirimu, Khadijah itu luar biasa. Sehingga Khadijah pada suatu malam pulang saya daripada tempat, bak saboh teumpat neuwoe Nabi, geukalon Khadijah teungoh geuklik. Watée geuklik, Khadijah geukheun, 'Wahai Khadijah, kenapa engkau menangis? Apakah semua hartamu sudah habis di jalan Allah? Gara-gara hartamu sudah habis aku pakai untuk memperjuangkan agama Allah?'" Geujaweueb lé Khadijah, "Tidak, ya Rasul, tidak. Wahai Muhammad, aku menangis bukan gara-gara hartaku habis, tapi aku menangis hari ini sedih karena aku tidak memiliki lagi harta. Hana lé peue lôn jok keu agama, ka abéh harta lôn, wahai Rasulullah. Ya Rasul, andai kata lôn maté uroe nyoe, maté malam nyoe, ya Rasul, mungkin harta lôn hana, ya Rasul. Lôn nyang na tinggai teuma jasad tuboh lôn. Ya Rasul, andai kata engkau membutuhkan satu jembatan untuk melewati saboh tempat yang engkau butuhkan jembatan, pergunakan tubuhku ini menjadi jembatanmu, ya Rasulullah." Nyan Khadijah. Tuboh rela keu agama Allah. Maka mi, abu yang dimuliakan oleh Allah, maka ajarkan anak kita ilmu agama. Mudah-mudahan insya Allah anak kita nantinya akan menjadi anak yang soleh dan soleha, dan mudah-mudahan geutanyoe ban bandum di balik geubri cobaan oleh Allah Taala uroe nyoe, geubri bala lé Allah Taala uroe nyoe berupa banjir, mudah-mudahan geutanyoe ban bandum menjadi saboh iktibar dalam kehidupan geutanyoe, menjadi bahan saboh nyang pertama, menjadi sebuah ujian. Moga-moga kita mendapatkan titel sabar daripada Allah. Yang kedua, jadilah sebagai teguran sejauh mana kita sudah dengan Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk-aneuk lôn, saudara-saudara lôn bandum yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan geutanyoe ban bandum nyang na beuet aneuk-aneuk lôn lagée biasa, jangan mengalah. 18 tahun yang lalu, lôn lagée awak kah. Duek tahe-tahe meunan lagée ureuëng karab maté. Pat taduek, main gitar tapi. Lalu kiep ha gatai. Kolor gob, kolor geutanyoe. Sabon gob, sabon geutanyoe. Tikai gob, gob, tikai gob geutanyoe. Peurumoh gob, peurumoh geutanyoe. Oh, kan kon na. Peurumoh gob teutap peurumoh gob, peurumoh tanyoe teutap peurumoh tanyoe. Meunan cit tanyoe. Tajak u dayah ié kopi mik. Tinggai cok saka jieb sagai. Hari ini kita hina. Uroe nyoe geutanyoe hina, merasa hina lagée nyoe, lagée nyoe. Ka hina nyoe. Tinggi-tinggi lagée ulée kami dituek tu. 20 tahun yang akan datang, engkau akan berada di atas seperti saya. Makanan hari ini kita tunggu orang tua kita bawa. Hari ini dihidang. Pak, makanan habéh tapajoh. 18 roh ureuëng pajoh, dua tapajoh na, teuthèe lidah. Hai pajoh. Maka kita jangan khawatir. Teungku diberikan rezeki oleh Allah. Geutanyoe teungku kok jai rezeki teuh. Peutreun aneuk miet rezeki teuh. Bak meungoh ka trok ureuëng nyang tok-tok pintoe rumoh. "Assalamualaikum teungku, teungku nak peutreun sinyak lôn." "Gen, insya Allah, insya Allah." Aduh, meutu bajée tanyoe. Ka peutreun sinyak, coh tiek aju lalu hok keuneuk gob. Puam. Coh. Coh aneuk peutreun aneuk gob, tak u, yu pung tipak, u, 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 bude. Ka beureh, ijak ureuëng po rumoh pat teungku, hana sapeue na, hana sapeue na teungku. Hana sapeue na teungku bak kamoe, hana sapeue na teungku. Terima kasih. Plam ijo keurugam bagah-bagah. Alah, hana peue, hana peue, jaroe cok ju culok lam beb. Prang pada puwoe rumoh, pada buka, "La ilaha illallah," 150, "La ilaha illallah." 15 minit kemudian ka ijak lom, "Teungku, teungku, teungku, neusie manok." "La ilaha, keunoe mé ju, keunoe mé." "Bismillah." Puh, putôh daku. Mama teungku, hana sapeue na pih, hana sapeue na, plam ijok 50 teuk culok ju lam beb ka 200. "Teungku, teungku, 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 teungku. Baca doa biar teungku." "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Allahumma amilin. Innaka Hamidum Majid. Al-Fatihah. Ureuëng pandai ka teupeu nyan. Dum peue jeuet tabaca, ureuëng bangai dum. Nyoe ikeh that kupeungeut ureuëng. Bokai lé, bèk neupatéh nyang kon ata kupeungeut. Nyoe teungku kok jai, cit patéh teurimong boh seudeukah tanyoe. Maka peugah lé ureuëng teungku hana boh seudeukah lé ulée teuh. Dum ho tajak tanyoe seudeukah. Hana patéh, ci jak bak keudè gob meusti tanyoe teungku bacut. Oh, ipeumurah barang. Nyang sakét that panton, nyan kuceurita. Sakét that panton. Watèe kuak bloe boh timon. Watèe kuak bloe boh timon nyan sakét that. Sampai that, sakét that, dendam that nyan. Boh timon, boh timon dewan. Lôn jak, lôn keunong jubah lé nyoe. Hai ngon moto lôn jak, lôn peudong moto blah deh. Plam lôn jak. Di ureueng sampéng, "Nyoe padub tongko?" Ituléh inan 3 kilo, nyan 15 ribèe. Nyang jih tongko, 25 ribèe. Nyang nyoe mantong nyang 3 kilo, 15 ribèe. Iboh jih lam keureutah, lôn dong sampéng. Blah noe, nyoe nyang padub ah? Dong lôn. 3 kilo nyan. 25 nunggu. Eh, jih 15 ribèe kah? Kah na peue bak droen nunggu, droen beureukat péng droen. Beureukat ma kah? 25, meudeh kai kheun 10 mantong. Nyoe han. Nyang keunan sakét that, laén-laén pri mandum. Maka tanyoe pri nunggu, kok bareh aju. Pulom pada jak tanuek bacut. Kok bareh aju. Pulom jak bak keudè kupi tanuek bacut. Tunggu piôh lé jak kupi. Oke, insya Allah, insya Allah. Baik, na sebut. Jak, jak ju ah. Pelan berdua. Boh kupi, bèk, bèk kupi lôn, boh manok weng lôn. Wah, ramah lah. Kupi 3 ribèe, manok weng 15 ribèe dah kau. Maka geutanyoe jangan putus asa. Uroe nyoe, nyoe lagèe nyoe, tinggi-tinggi nyoe, tinggi-tinggi. Ha, lagèe nyoe. Singoh ka jeuet keu peurumoh teungku, oh. Oh, peurumoh teungku. Peurumoh Abi, kok bareh peurumoh Abi. Hai, tateun icom jaroe lé gob. Pulang di icom, nang bèk meunungkiek jaroe. Bunoe icom jaroe lôn di uma, la ilaha illallah jaroe. Balok kuboh minyeuk wangi, pulang kucom bèk boh manok jaroe. Hana peue teungku, beureukat, beureukat. Asai tateungku beureukat. Nyoe ié nyoe deuh lôn jieb nyoe. Na ureueng jieb di likot beureukat. Peue beureukat ma neuh? Beureukat. Tapi hana peue, cok tafaul bak teungku, insya Allah. Maka hari ini engkau hina. 20 tahun yang akan datang. Uroe nyoe tanyoe bèk sideh. Ngon-ngon geutanyoe ka ék Honda Supra, ngon-ngon geutanyoe ka ék Honda Vixion, ngon-ngon geutanyoe ka ék Honda Satria Warrior dan macam-macam. Ka peugah bak awaknyan, "Hei! Kalian silahkan hari ini naik. Tunggu nanti. Saya akan naik juga." Dia yang lego, "Kapan? When?" "Tomorrow of today." Nyoe kon singoh, lusa. Nyoe kon lusa raya. Pokoknya tapi-tapi lusa raya, lusa raya nyoe. Insya Allah. Lagèe nyang udép. Insya Allah. Beuet lagèe biasa, beuet ju. Apai ju, al-kalamu wal lafzul murakkab mufidun bil aqdi. Wa qasamu wa salasa wa apai ju. Insya Allah. Mudah-mudahan geutanyoe bandum nyang ka hadir bak malam nyoe, aneuk-aneuk ulôn tuan. Ingat, "Man lam yagzud zulla ta'allumi sa'atan tajarra'a dhulla tulal hayat, wa man fata ta'lim fi waqti syabab, fakabbir alaihi arba'an li wafatihi, hayatul fata wallah bil ilmi wat tuqa." Wa qala Imam Syafi'i rahimallahu ta'ala, "Man lam yagzud zulla ta'allumi sa'atan," sibarang gasoe nyang meurasa hana susah beulajar sijeuem saja, tazarra'a tulal hayat, maka dia akan merasakan bodoh sepanjang hidupnya. Wa man fata ta'lim fi waqti syabab, barang siapa yang tidak mau belajar di masa waktu kecilnya, fakabbir ilaihi arba'an, maka takbirlah baginya empat kali. Berarti takbir peuet goe pura. Yue takbir peuet goe pura, takbir peuet goe pura. Jenazah. Ureueng nyang hana beuet geuyue takbir nyoe. Ikeue ureueng hana beuet takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itanyong lé ureueng, "Keupeue takbir?" Manyét kah? Hayatul fata wallah bil ilmi wat tuqa. Demi Allah, hidup seseorang dengan ilmu dan dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan peue nyang lôn sampaikan bermanfaat bagi lôn tuan pribadi khususnya dan umumnya kepada geutanyoe bandum. Jeuem poh 12 kureueng 10 minét bagian gampông Alue Lhok. Mungkin 2 jeuem siteungoh, hampir 2 jeuem siteungoh lôn peugah haba. Dalam penyampaian na kata-kata yang dapat menyinggung perasaan, adapun tupéh bak neudeungoe lôn tuan lakée meu'ah. Seubeutôi jih hana payah lakée meu'ah, tapi lôn lakée meu'ah. Karena pakon? Karena untuk sesuai dengan kebutuhan geutanyoe, nyan le hana mampu. Ladôm peureulée ureueng beumeunoe tapeugah haba, ladôm peureulée ureueng beumeudeh, ladôm beubrat lucu, beubrat lagu, ladôm, karena teungku nyoe serba salah. Serba salah. Ureueng peugah haba nyoe serba salah. Watée takheun lagu, ikheun lé ureueng bak gadoh gak kheun lagu, hai meudeungoe pih. Watée tapeugah lucu, gadoh peugah lucu, teungku nyan hai meudeungoe pih. Watée tapeugah haba serius, geutanyoe bandum beuiman kepada Allah. Ka peugah gadoh ka piah-piah ureueng ka nyan. Watée tapeugah geutanyoe bandum ingat. Hai tadeungoe lagée lam kubu dakwah. Maka geutanyoe hai tapeutimang haba ureueng, deungoe, deungoe, hai deungoe, kejar mamak sana. Ka habéh laén hana bahan aku. Maka tanyoe han seuleusai aku. Nyang ku. Keh hai kupike, turot bandum lagée ngon ureueng hai ku. Maka geutanyoe bak mata ureueng serba salah. Han padé salah? Salah. Tameukawen salah, hana tameukawen salah, na aneuk salah, hana aneuk salah, kaya teuh salah, gasien leubeh lom salah. Kaya teuh salah, ikheun lé gob. Bong that. Ban ka kaya bong that. Ban ka na moto, sang-sang jih mantong na moto. Droen hana. Nyan hana ék. Ka beungéh keu gob. Watée ka gasien, gadôh éh. Gadôh éh teuh uroe. Pane kaya, gadôh crueb. Tacrueb pih salah. Kaya pih salah na. Tameukawen, salah. Tameukawen, salah, ikheun. Ka meukawen na? Ka. Nyan linto keuh? Pulang ngon ini, nyan linto keuh? Huh. Bak ipeuheuh nyan sakét that. Huh, boh idong model lagée puek. Ka lagée puek boh idong gob. Watée hana meukawen ikheun-kheun, hana meukawen na? Ka hana meukawen, ka keuneuk peubuet droe keuh. Nyang inong-inong ka mubuet laju. Ileumé meulabah. Ikheun serba. Ka hana meukawen ikheun, hana aneuk ikheun. Ka meukawen, 20 thon ka meukawen, meusapeue hana. Bangai dah ka. Nyan hanjeuet keuh. Ya, nyan hanjeuet. Pike lagée lé peugah kueh ti. Watée lé aneuk pih ikheun lé gob, saát dah. Hana piôh-piôh. Lagée aneuk bui. Sithon saboh. Serba salah, maka kèh hai kupike. Maka tapeugah haba nyoe hai tapike keu gob. Nyang penting droe teuh ka bereh, ka selesai masalah. Insya Allah, mudah-mudahan peue nyang lôn sampaikan bermanfaat bagi lôn pribadi khususnya dan umumnya kepada geutanyoe bandum. Maka jinoe sama-sama geutanyoe untuk taberkahi acara bak malam nyoe. Maka sama-sama geutanyoe tabeuet jaroe tameudoa. Ya nyang hanjeuet keunong doa ka jeuet na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم بعدنا عن البلاء في الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل ولا تجعلنا من الجاهلين. اللهم ربنا هب لنا من الصالحين، أنت سميع دعاءنا يا الله يا مجيب السائلين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Untuk kemenangan dapat ulôn sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabeh, ya, woe.